ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט, היינט איז אביסל א אינטערעסאנטע episode, number one ווייל איך בין אויף די road, איך travel יעצט מיט מיין משפחה, אונז זעמיר יעצט אין קענטאקי אין די יונייטעד סטעיטס אין ארצות הברית, אבער ס'איז אויך א אינטערעסאנטע episode ווייל אונז האמיר א גאסט, גאר א אינטערעסאנטע גאסט, ר' ארי סאמעט, די באקאנטע משמח אלקים ואנשים, און די boss, די אנפירער פון די מכון אביסל, וואס איז זייער באקאנט, יעדער ווייסט, יעדער לאכט מיט מיט אים, און היינט גיימיר הערן זיין מעשה, זיין story, ס'איז גאר גאר א special episode, און I hope you enjoy. פאר מ'גייט אבער אריין אין די episode וויל איך מודיע זיין פאר די עולם אז ביי די end פון די episode, צום סוף פון די episode, גיי איך דערציילן א אינטערעסאנטע מעשה וואס איך האב געהערט פון ר' לעזער שיינער, so stay tuned for the end of the episode, וועל איך דערציילן די מעשה. Enjoy, ארי סאמעט. דו ביסט א Canadian? יא. I'm so sorry. פארוואס? ניין, קענעדע די לעצטע פאר יאר איז נישט, ס'איז נישט קיין גוטע פלאץ. Okay, וואס איז דיר בייגעפאלן האסט געוואוסט איך בין Canadian? איך בין נישט געווען זיכער, איך ווייס דו ביסט געווען אין טאהש, ניין? יא. געבוירן דארט? Jewish General. ניין, דו קענסט, דו ביסט, דו ביסט א טאראנטא'ער. יא. יא. וואס דיין משפחה קומט פון טאהש? Like וויפיל דורות גייט מען צוריק קיין טאהש? טאהש איז נישט צופיל דורות אין general. ס'דא אבער משפחות וואס זענען געווען פארן קריג. אה יא? יא sure. נאך יעצט אין טאהש? איך ווייס אפילו נישט. דאס ווייס איך נישט. Interesting צו וויסן טאקע. אבער מיינע זיידעס קומען פון ארץ ישראל. און. איין זיידע איז אנגעקומען קיין טאהש, איך ווייס נישט פונקטליך די השתלשלות, אבער ער האט באגלייט דעם רעבין פון day one, כאילו איך האב געזען דיין פאדקעסט מיט הרב ארגל, זייער אינטערעסאנט געווען, בכלל דיינע podcasts זענען זייער interesting. Thank you. איז ער אנגעקומען דעמאלטס קיין טאהש, און מיין טאטע איז געווען אין ישיבה דארט. So דיין טאטע'ס טאטע? ניין, מיין טאטע, מיין regular טאטע איז געגאנגען לערנען דארט אין ישיבה. Okay. און ס'איז געווארן עפעס א שדכן, איינער דארט אין נאפקער רב האט געזאגט אז דאס איז א גוטע שידוך און מ'האט זיך משדך געווען און שוין, דארטן בין איך געבוירן אין יענע משפחה, און יא, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין לאנגע, איך מיין, ס'איז נישט, איך בין נישט קיין original טאהשער כאילו. איר זענט טאהשער חסידים? מיין זיידע סאמעט איז געווען א תולדות אהרן חסיד. Okay. סאטמער, האט זיך געוואוינט אין וויליאמסבורג, מיין טאטע איז אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג, פלעגט זיך דרייען ביי ניקלשבורג ביי ר' מעכעלע. אה. יא. Okay, דאס קען זיין א פאדקעסט פאר זיך. מ'דארף ארויף ווען די רבי קען ווען ארויף קומען אויף א פאדקעסט. הלוואי, I would love to have him. So מיין טאטע האט געלערנט אין זיין ישיבה ווען ער האט געעפנט א ישיבה די ערשטע מאל back then, און איך האב געלערנט אין די לעצטע ישיבה וואס ער האט געעפנט, so ס'איז דא א קשר. יא. האסט ליב געהאט צו זיין אין טאהש אלס קינד? כ'ווייס נישט, כ'האב נישט געטראכט עפעס אנדערש מיין איך. יעצט טראכטנדיג as א טאטע, probably יא. ס'איז calm, ס'איז שטיל, ס'איז נישט קיין rush, ס'איז נישט קיין. ס'איז אינטערעסאנט, דו ווייסט אז קענעדע, I'm not trying to bother anybody, אבער ס'איז געווארן א שטיקל נעבעכדיגע פלאץ, like. כ'מיין ס'איז אייביג געווען, ס'איז נישט געווען קיין high end כאילו איך וואוין אין קענעדע. ניין, ס'איז געווען שיינע קהילות אבער לעצטנס מיט די government, like איך קען שוין נישט, איך קען שוין נישט אפילו טראכטן פון גיין וואוינען דארט. אבער טאהש איז kind of like אן American פלאץ inside קענעדע. ווייל ס'איז אסאך, ס'איז אסאך אמעריקאנע מענטשן מסתם דארטן אויך, יא, איידעמער מיט מענטשן, מ'קומט דארטן, so ס'איז א שטארקע אוויר פון אמעריקע. But יא, די country, די government, כ'בין קיינמאל נישט געווען אריינגעטאן, כאילו די police department די זאכן, but וויאזוי וויאזוי איך האלט מיט איז עס נישט אזא comfortable זאך. ווייל מיך האט עס קיינמאל נישט געשטערט אלס קינד. ביז ווען ביסטו דארט געווען? איך בין דארט געווען ביז מיין בר מצוה, מיין בר מצוה בין איך דארט געווען, און שפעטער האבן אונז געמופט, ביי מיין דרייצן האב איך געמופט צו קרית יואל. Oh wow. יא. וואס איז געווען די סיבה? So מיין מאמע האט באקומען cancer לא עלינו, און זי איז אוועק, so מיין טאטע האט געטראפן א שידוך און האט מיך חתונה געהאט קיין קרית יואל. לאמיר באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode, Cut That Line. ס'איז דא א איד וואס הייסט ר' משה סאלאף, ער האט א קאמפאני וואס זיי מאכן SEO, Search Engine Optimization. פאר דער וואס ווייסט נישט, איך גיי עס פרובירן מסביר צו זיין זייער שנעל, אבער ווען מען האט א ביזנעס און מען וויל אז מענטשן זאלן טרעפן די ביזנעס אויף גוגל אדער אויף ChatGPT און אנדערע AI. search companies מוז מען זיכער מאכן אז מען האט גוטע SEO, Search Engine Optimization, דאס מיינט אז מענטשן קענען טרעפן דיין ביזנעס, אמאל ווען מען מאכט א Google search און מען זעט אז מען דארף זוכן פאר א געוויסע ביזנעס אדער קאמפאני, מען דארף עס זוכן אויף די צווייטע, דריטע, פערדע, פיפטע page פון Google, די ביזנעס גייט נישט באקומען קיין טרעפיק, זיי גייען נישט באקומען קיין נייע קונים ווייל מען מוז זיין אויף די ערשטע page number one, און ר' משה קען העלפן זיכער צו מאכן אז דיין ביזנעס גייט דארט זיין at the top of the Google search results. ס'איז זייער א וויכטיגע זאך, און ס'איז נישט קיין ביליגע זאך, ס'איז א זאך אבער וואס קען העלפן א קאמפאני, מען קען נעמען א קאמפאני וואס האט טויזענט customers און באקומען פערציג טויזענט customers, דאס האט ר' משה געטון, און ער קען עס טון פאר דיין ביזנעס אויכעט. אויב ביסטו גרייט צו invest ן אין דיין ביזנעס, זיכער צו מאכן אז ווען מענטשן זוכן דיין ביזנעס גייען זיי דיך טרעפן, call ר' משה today. His phone number איז eight four five three zero four zero nine eight eight, that's eight four five three zero four zero nine eight eight, מ'קען אויך גיין צו Cut That Line dot com. אבער איך וויל ענק זאגן סתם א זאך, ווען ר' משה האט מיך גערופן און געזאגט אז ער וויל advertise ן אויף טיף טיף, האב איך געקוקט אויף זיין website, Cut That Line dot com, און כ'האב געזען א זייער א שיינע אינטערעסאנטע זאך, אז ער נעמט נאר איין מינע קאמפאני פון יעדע אינדוסטרי. So לאמיר זאגן דו ביסט א קאמפאני וואס מאכט flooring, דו מאכסט floors פאר הייזער פאר ביזנעסעס, און ר' משה ארבעט שוין מיט אזא קאמפאני וואס מאכט flooring, גייט ער דיך נישט נעמען אלס א קלייענט, ווייל ער וויל נישט אז זיין קלייענט וואס האט שוין א flooring קאמפאני זאל מוזן אריינלייגן מער געלט און ארבעטן שווערער צו זיין competition מיט דיר. און דאס איז זייער א honest זאך, I was very impressed, פאר דעם share איך עס דא. Call ר' משה סאלאף, די phone number איז eight four five three zero four zero nine eight eight, דו גייסט ווערן א leader אין דיין אינדוסטרי, דו גייסט קענען זיכער מאכן אז יעדער טרעפט דיך through Cut That Line, שקויעך ר' משה, שקויעך Cut That Line. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר. ס'קומט באלד יום טוב, און די עולם דארף האבן מחזורים, נייע beautiful שיינע מחזורים זענען available ביי מפואר, הערליכע designs איך האב געזען pictures, really really beautiful impressive stuff, אויב זוכסטו א נייע מחזור, פאר דיין נייע איידעם, פאר דיין נייע שניר, פאר א מאמע פאר א טאטע, for anybody you wanna buy a gift for, אפילו דיר, אפשר ווילסטו דיך קויפן אליינס א מחזור, you wanna buy a gift for yourself, go to מפואר, זיי האבן פיר beautiful locations ווי זיי פארקויפן אלע מיני שיינע Judaica items, די location אין מאנסי איז ביי twenty Robert Pitt Drive, בארא פארק איז three nine one nine Thirteenth Avenue, לעיקוואוד איז nine thirty nine River Avenue, און וויליאמסבורג איז two two nine Wallabout. מ'קען אויך שיקן א message צו seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, מ'קען זיי ווייטער call ן, טעקסטן, WhatsApp ן, און אויך קען מען גיין צו זייער website מפואר Judaica dot com, that's M-E-F-O-A-R-J-U-D-A-I-C-A dot com, go there order, זיי מאכן deliveries אין די tri state area, זיי ship ן all over די United States, seven one eight four three six zero seven zero seven, מפואר Judaica dot com, tell them that שלומי זייענס sent you. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. ווי אלט ביסטו געווען ווען דיין מאמע איז אוועק? צוועלף, צוועלף א האלב. Wow. קען אביסל אריינגיין אין דעם? Open book. Okay. ווען האט מען דיך מודיע געווען אז זי איז נישט געזונט? שוין געווען מסתם אביסל שפעטער, איך ווייס נישט ווען זי איז פונקטליך diagnosed געווארן, but מ'האט געשמעקט, מ'האט זיך געזען א אמבולאנס קומט אן אין מיין הויז, מ'טראגט איר אריין, זי איז נישט דא פאר יום טוב דאס, כ'זע מיין טאטע איז אביסל sad, but כ'האב אמאל געוואוסט מאמי איז נישט געזונט, כ'האב קיינמאל נישט קלאר געזאגט, כ'האב נישט געברענגט די documents פון די דאקטער. האט איך געוואוסט איך דארף מתפלל זיין פאר מיין מאמע, ס'איז געהאנגען צעטלעך אין די שול, איך האב געוואוסט something, something is going on, but ס'איז נישט געווען אין מיין mind אז עפעס גייט עס follow ען אדער ס'קען זיין די worse, בסדר, מענטשן פילן נישט גוט, דאקטער קומט, מ'היילט אויס, אלעס ווערט מסודר. But דאס איז נישט געווען די מעשה, און כ'האב נישט געהאט קיין צייט צו טראכטן, די גאנצע הלוך ילך איז געווען זייער שנעל, און איך בין געווען א יונגל, איך בין געווען פארטאנט אין מיינע זאכן, פארשטייסט, so יא. ווי אלט ביסטו געווען ווען דו ווען דו געדענקסט ווען מ'האט באקומען די diagnosis אדער דו האסט געוואוסט פון דעם? זי האט אנגעהויבן נישט גוט פילן אינמיטן די זומער, וועלכע יאר געדענק איך נישט, תשס"ח מיין איך, ניין, תש א יאר פארדעם, ס'איז געווען נאך ראש השנה, און whatever, אהער אהין ארויף אראפ, מ'האט געמיינט דאס, און שפעטער איז מען געגאנגען צו די דאקטער, און פאר יום טוב, יעצט פאר יום טוב, האט מען געזען ס'איז אביסל מער serious, כ'מיין, כ'ווייס נישט, כ'מיין אז ערב סוכות אדער מוצאי יום כיפור, עפעס אזא צייט האט מען באקומען די official diagnose. פון stage four, כ'דענק נישט וואס, כ'ווייס נישט, עס אינטערעסירט מיך נישט. יא. און פון דעמאלטס ווי לאנג האט עס געדויערט ביז זי איז אוועק? ס'איז געווען א שווערע ווינטער, כ'בין struggling back צו די hospital, operations, thirteen hour open, ס'איז געווען אויף ביי operations, ס'איז געווען scary, יא, scary stuff. און זי איז אוועק טבת, so. נישט קיין לאנגע צייט. ניין, ניין, ברוך השם, איך מיין ס'דא, ברוך השם אז זי האט זיך נישט געמוטשעט אזוי לאנג. right, אבער ס'איז זייער א scary זאך, ווייל מענטשן טראכטן, א מענטש וואס טראכט אז ער איז געזונט, right? ער טראכט איך האב נאך ביז 120, whatever, יא. מענטשן פארשטייען נישט, אין איין מינוט קען מען אלץ, it goes. איך האב עס realized, איך ווער, איך hit אזוי ווי די דרייסיג, און מיין טאטע האט געהאט א beautiful life ביז די פערציג, גארנישט אזוי ער האט נישט predicted nothing, א שיינע גרויסע family, געלעבט געלאכט, אלעס איז געפארן גראד, איך האב קיין, אין מיין הויז איז קיינמאל נישט געווען קיין הצלה, אונז האבן קיינמאל נישט געהאט anything עפעס major happening, no emergencies, no nothing, נישט נאר emergencies, קיינער האט זיך נישט וויי געטון. ס'איז נישט געווען עפעס א major זאך אין מיין life פאר די ערשטע צען דרייצן יאר, און פלוצלינג פוף. כ'האב געמיינט אז ס'קען זיין אז א מענטש האט א life regular, plain mellow vanilla ס'פארט דורך, but כ'האב געזען ביי מיין טאטע אז like ער איז שוין פערציג און דא הייבט זיך אן זיין journey, פארשטייסט? יא. קען טאקע נישט וויסן. האסט אמאל געהאט עפעס א שמועס מיט דיין מאמע ווען מ'האט האסט אנגעהויבן צו פארשטיין אז אז זי קען אפשר נישט דורכלעבן די זאך? I doubt it, כ'בין א יונגל, מ'האט מיך, מ'האט מיך נישט געזאגט ווי scary ס'איז, מ'האט מיך נישט געזאגט ווי ווי שרעקעדיג ס'איז, but but זי האט זיכער געוואוסט, so זי פלעגט רעדן צו מיך מיט keywords, כ'האב נישט פארשטאנען, זי האט געזאגט אזוי ווי ווי שטארק זי האט מיך ליב און איך גיי בלייבן איר קדיש זאגער, איך בין איר איינציגסטע יונגל. so איך פלעג ווערן emotional, וואס okay איך בין דא מאמי אלעס ווייס איך מיין, וואס איך בין נאכנישט דיין קדיש זאגער chill, but יא איך האב גארנישט געוואוסט פארשטייסט so. so then what happened? so ס'איז געווארן מער און מער נישט געזונט, מ'האט געטרייט צו מאכן operations אהער אהין, כ'ווייס נישט צו, כ'האב קיינמאל נישט געטראכט דאס, but צו אין אמעריקע וואלט מען איר בעסער געטריט? I don't know, כ'קען נישט די Medicaid דארטן. אה, זי איז געווען אין קענעדע? יא, זי האט געאפערעיט אין קענעדע, but זי האט געהאט top notch עסקנים, רבנים, יעדער איז געווען involved, סקולענער רבי זון, ר' משה, ר' משה יענקל. שי יענקל. ר' שי יענקל, איז שוין מער נישט דא, יא. מיט מיט די אלע ארגאניזאציעס, יעדער איז געווען on top, יעדער האט געהאט א חלק. but די אייבערשטער האט געוואלט אנדערש, און ס'איז געקומען חנוכה האט מען איר שוין אהיימגעשיקט. נישט דא מער וואס צו טון. כאילו. יא. אבער איך האב נישט געוואוסט, איך האב געוואוסט זי איז אהיים, איך האב מיך געפרייט זי קומט אהיים. מאמי איז back home. און זי איז געווען זייער א הייליגע פרוי, אמת'דיגע like א. איך מיין צו זאגן אז זייער spiritual, זייער connected, זייער holy, זייער תמימות'דיג. עכט עכט עכט, נישט נישט מיט קיין פרומקייט אונטערדרוקט כאילו הי מען מוז, like ווייסט כ'מיין? יא, so די גאנצע process איז אויך געווען פאר איר א מורא'דיגע, זי האט זיך א גאנצע צייט געהאלטן אין tune, צו מיט ר' שמעון, צו מיט צדיקים, מיט טאהשער רבי, מיט, זי האט געלעבט אין די holy holy places. זי האט אלעס accepted, אלעס געווען אזוי ווי מן השמים, ס'איז נישט געקומען קיין טענות און גארנישט, אלעס related, למשל אירע אירע operation, זי האט געהאט עפעס דריי גרויסע operations, און ס'איז געווען פונקט ערב שבת, און שבת ביי איר איז געווען like ווי א רב, ערב שבת זי געלעבט, לעכט שוין געצינדן א האלבע שעה פארן זמן, so זי האט related אזוי ווי די אייבערשטער test איר פרייטאג ארויף אראפ, קיצור, זייער זייער א הייליגע זאך געווען. so ס'איז געקומען חנוכה. ס'איז געקומען חנוכה. איז זי אהיים געקומען, האט זיך נישט געקענט אוועק רירן פון די חנוכה לעכט, כ'דענק איך בין איך ווייס איך מיין נאך די האלבע שעה נאך דאס יעדער איז דא, זי געזעצן דארט א גאנצע נאכט נישט געקענט אוועק גיין פון דארט, און עס קומען נאך חנוכה, כ'דענק נישט צו זי איז צוריק אריין געפארן צו נישט, בקיצור ס'איז געווען מוצאי שבת פרשת שמות, קאלטע freezing קענסט דאך די קאנאדישע קעלט, און. מוצאי שבת, ס'איז געווען שבת איז זי געווען אין שפיטאל, און זי איז שוין געווען אין א coma, זי האט שוין נישט גערעדט, זי האט געשריבן אביסל, געטרייט צו שרייבן, געטרייט צו רעדן צו איר, כ'האב כ'האב מסתם געסקיפט אסאך זאכן, but קיצור, ס'איז געשען וואס איז געשען, ס'איז געפארן שנעלע זאכן, פארשטייסט נישט. זי איז געווען אין א coma, און מוצאי שבת, איך האב אכט שוועסטערס. Oh wow. יא. און מיינע שוועסטערס האבן זיך געזעצט אויפן couch, מ'האט זיך גענומען זינגען. עפעס א מומע איז אריבערגעקומען און געזאגט אז זינגען העלפט, העלפט פאר רפואה, מ'זינגט צוזאמען. מיר זינגען ביז נאכט אריין, מ'האט גארנישט געוואוסט דאס. איז זי געווען נאך אלץ אין די הויז? זי איז געווען אין hospital. Okay. געווען אין hospital, און אונז זעמיר געגאנגען שלאפן, איך געגאנגען שלאפן, צוויי אזייגער ביינאכט, two thirty, שוועסטער וועקט מיך אויף, זי וויינט, קייכט, וואס איז געשען? מאמי איז אוועק. איך וועק מיך אויף אינמיטן נאכט, קולות, די גאנצע משפחה, מען וויינט און מען וויינט. ס'איז זייער sad, ס'איז זייער שרעקעדיג, but דאס איז די reality, face it. מיין טאטע איז אהיימגעקומען, מען האט זיך גע hug ט אלע קינדער, מען האט זיך גע tighten ט, און ברוך השם מיין משפחה איז זייער א פרייליכע משפחה, אלע אלע קינדער באזונדער, מיין טאטע איז אזוי, ער איז זייער א happy go lucky guy, ער איז באשאנקן געווארן מיט א שמייכל, און אונז אלע זעמער פרייליכע מענטשן בטבע, ס'איז נישט, אונז זעמער נישט צוקלאפט, און אפילו דעמאלטס ביי דעם מאמענט, איך געדענק, אונז זעמער אזוי ווי געזעצן, okay, מ'האט געוויינט אזוי ווי פינף מינוט, מ'האט זיך בארואיגט, און ס'ווערט דער quiet מאמענט, ווייסט, אסאך מאל א שמועס ווערט אזוי פלוצלינג שטיל, און יעדער געבט א שיס אויס לאכן, מ'קוקט זיך אזוי אן, וואס איז די פלאן? was very, ברוך השם די אייבערשטער די אייבערשטער האט אונז געגעבן די כוחות, it was so funny. און יעדער איז אין, כאפסט? ס'איז אזוי ווי, ס'איז נישט איינער קוקט אן דעם צווייטן, ס'איז די family together. I'll tell you something, די לעצטע פאר מינוט, איך האב ממש געפילט אז איך גיי אנהייבן וויינען, ווייל די הרגשות וואס דו ברענגסט און די זאכן וואס דו רעדסט, like, it's serious stuff. און די לאכן, איך ווייס נישט אויב איך touch אין א ריכטיגע פלאץ אדער נישט, אבער איך מיין די לאכן, ס'קען זיין ס'איז א coping mechanism, like, צען מינוט נאך דו ווערסט געוואר אז דיין מאמע איז אוועק הייבסטו אן צו לאכן? ס'קען זיין, That ס'קען doesn't זיין. seem like the right response. איך האב געזען למשל ס'דא מענטשן וואס וואס עפעס געשענט, איך האב עס געזען איינמאל, א neighbor, עפעס איז געשען צו זייער קינד, זי איז אראפגעפאלן, די קינד איז אראפגעפאלן, זי נעמט זיך לאכן, ס'איז א, ס'דא מענטשן וואס respond ן צו שאק, מען נעמט זיך לאכן, יא, אדער נעמט זיך וויינען, ס'איז א, ס'איז א instant, בכלל לאכן, פון וואס קומט לאכן, יא, מען פארט אוועק די conversation, but לאכן קומט פון spontaneous, פון אומגעראכטנקייט, יא? יא. שוין, so, ס'האט גע hit אין מיין קאפ אז I wasn't ready for this. ס'איז אויך דא א spiritual connection, א physical connection צווישן לאכן מיט וויינען. כ'האב געהערט אמאל ס'איז די זעלבע valve אין די, כ'מיין ס'איז אין די throat somewhere, וואס מ'נוצט צו לאכן נוצט מען צו וויינען, און אויב מ'קען איינס קען מען די צווייטע, you can switch back and forth. און ס'איז אויך דא אין קבלה וואס ס'איז דא א גאנצע זאך אויף דעם. בכיה איז ראשי תיבות בשמך יגילון כל היום. so דער'ס א connection, אבער די לאכן like זאגסט מיר אז נאך נאר אפאר מינוט נאכדעם האט מען שוין אנגעהויבן צו לאכן that's. נישט מ'האט אנגעהויבן, obviously מ'איז צוריק sad געווארן גלייך נאכדעם האט מען זיך געגעבן א calculate און מ'איז גלייך צוריק sad געווארן, but ס'איז געווען אזוי ווי we still got this, אונז זעמער דא, ס'איז געווען אזוי ווי די reinsurance כאילו, פארשטייסט? okay, וואס האסטו געשפירט? ווייל אונז זעמער צוגעוואוינט צו לאכן, פארשטייסט? זעמער צוגעוואוינט צו לאכן ביים טיש כאילו דאס, so ס'איז געווען אזא reinsurance, reinforce. וואס האסטו געשפירט אין יענע מינוט? דו פארשטייסט דיין מאמע, האסט פארשטאנען וואס דאס מיינט מיתה? אז איינער קומט נישט צו, like. ניין, ס'האט דעמאלטס אנגעהויבן process ן, ס' process ט נאך מסתם היינט, כ'מיין כ'בין שוין אכצן יאר נאכדעם, אבער אבער יעדן טאג איז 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 געווען א process, פארשטייט זיך ס'ווערט גרינגער און גרינגער. ס'ווערט גרינגער און גרינגער? Obviously, obviously ס'ווערט גרינגער און גרינגער. But אויפן מינוט איז נישט נישט געווען קיין, וויאזוי האסטו געפילט בשעת, כ'ווייס נישט, נישט געווען קיין feeling אז boom דאס פיל איך יעצט, hard emotions, געפלויגן emotions רעכטס און לינקס, מחשבות, ס'איז געווען אזוי ווי זייער זייער confusion, ס'האט זיך גע set מיט די שבעה מיט די דאס, reality האט אריינגעקוקט, מאמי מער נישט דא, ס'איז געענדיגט. Wow. Sounds like זייער נישט קיין גרינגע זאך צו deal ן מיט. ס'איז זיכער נישט קיין גרינגע זאך, און איך זעה יעצט למשל איך בין געווען ביי א שבעה ביי איינעם א בחור צוויי בחורים, און איך קוק זיי אן אזוי ווי איך טראכט צו מיך wow איך בין געזעצן מיט די צוריסענע העמד אזוי אויף א קליינע בענקל, מענטשן האבן מיך געטרייט צו מחזק זיין, איך האב מיך אויפגערעגט אויף מענטשן וואס מאכן מיך נישט פילן ווי א יתום, איך האב מיך גערעגט אויף מענטשן וואס וואס value סטו נישט מיין יתום מיין יתמות, so ס'איז זייער א fine line ביי יתומים, ער דארף די attention אז ער איז א יתום but ער דארף נישט ער וויל נישט פילן ווי די רחמנות. Of course. ס'איז אזוי. געב מיך געב מיך די עקסטערע VIP but מאך נישט קיין מצב דערפון. עפעס א ס'איז זייער זייער פיין, מסתם יעדע יתום האט עס ווי ווי ער פילט אזוי ווי איך דארף די attention אז איך בין א יתום but מאך מיך נישט ווי א רחמנות, איך try דא ארויסצוגיין פון מיין רחמנות'קייט. חוץ, כ'ווייס נישט, דאס איז געווען at least מיין attention, איך האב נישט געוואלט בלייבן, ס'דא מענטשן ליידער וואס קענען זיך נישט ארויסזעהן, זיי בלייבן אין א depression, זיי בלייבן אין זייער שלעפן מיט די bag. ברוך השם היינט בין איך אויף א פלאץ ווי איך קען זאגן ס'איז probably די בעסטע זאך אין מיין לעבן וואס איז געשען צו מיך. פארוואס? ווייל איך וואלט נישט געווען ווי איך בין, איך וואלט נישט experience וואס איך experience, און איך וואלט נישט געהאט די capabilities צו ווערן ווער איך בין. okay, אבער דו האסט אין זיך אסאך talent, מ'דארף קומען דערצו. יא. דו טראכסט נישט אז ווען די מאמע קען דא זיין זעהן וואס דו האסט accomplished און זיך מיטפרייען מיט דיר, טראכסט נישט דאס וואלט געווען בעסער? איך ווייס נישט צו ס'וואלט געווען מעגליך. איך ווייס נישט צו איך וואלט איך וואלט אפילו געהאט די רצונות אנצוקומען דא. איך האב נישט קיין אהנונג. מיין מאמע האט געוואלט איך זאל זיין א הייליגע רבי. איך זאל זיין א צדיק הדור. דו ביסט, דו ביסט א גרויסע משפיע. like אסאך מאל קען איינער האבן א געוויסע שאיפה אדער א goal ווי ער וויל אנקומען, און שפעטער אין לעבן זעט ער אז ער איז טאקע אנגעקומען, נישט אויף פונקט די זעלבע אופן ווי ער האט געוואלט אנקומען, אבער דו האסט דו האסט א גרויסע power. Take it seriously. איך פארשטיי, so איך question מיך אסאך מאל, without די story ווער זאגט איך וואלט אנגעקומען דא? איך פארשטיי. פארשטייסט? ס'איז דא אסאך זאכן וואס איז געשען cause and effect out of די אויף די specific מעשה. יא. Wow. איך שטעל מיך פאר דיין בר מצוה איז געווען אביסל complicated? ביי מיין בר מצוה האט שוין מיין טאטע געהאט נאכאמאל חתונה געהאט, ס'איז געווען אביסל שפעטער, ס'איז געווען אזוי ווי א יאר, א יאר דערויף האב איך בר מצוה געהאט, סאו דאס איז געווען 12, א יאר דערויף, איך בין אויך שבט אין מיין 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 געבורטסטאג, so א יאר שפעטער האב איך בר מצוה געהאט, מיין שוועסטער האט חתונה געהאט א וואך שפעטער, so ס'איז געווען. א וואך שפעטער נאך די בר מצוה? יא. אבער דאס איז גאנץ שנעל, דיין טאטע איז נאך זייער שנעל, זייער ער שנעל. געהאט א שטוב מיט ניין קינדער. יא. יא, זייער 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 quick, ברוך השם די אייבערשטער האט אים באגלייט, ס'איז געווען amazing. איך פארשטיי, איך עס איז מיר נאר שווער צו טראכטן like וויאזוי קען א מענטש גיין פון אזא מין heartbreak און נאכאמאל like די פראבלעם מיט love איז אז ווערסט געבוירן דו ביסט שוין אין trouble, אלע מענטשן וואס דו האסט ליב גייען שטארבן, דו גייסט שטארבן, you're set up, אין לעבן ביסטו אויפגעסעט פאר אסאך אסאך שווערע זאכן וואס גייען קומען, און love איז אזא זאך וואס איך בין איך בין מכיר אז איך האב ליב דעם מענטש, און איך פארשטיי אויך אז איך גיי עס איין טאג פארלירן, ס'איז like, פאר דעם זענען דא אסאך מענטשן וואס זענען, זיי קענען נישט love ן, זיי קענען נישט זיין, ווייל זיי האבן מורא עס צו פארלירן, they're not ready to, למשל, אסאך מאל טראכט איך ווען איך טרעף א חבר וואס איך האב נישט געזען א לאנגע צייט אדער א family member און איך וויל זיי זאגן you know, איך וויל זיי זאגן ווי שטארק איך האב זיי ליב, but it's uncomfortable, like וואס ווערסטו אזוי, why are you being so open, יא, like what's the big deal, איך וועל דיר זען מארגן, but. און איך מיין ס'קומט פון א געוויסע fear אז פון אנערקענען ווי שטארק מ'האט מענטשן ליב, און פארדעם איז שווער צו פאר מענטשן אויפצומאכן אזוי, so like צו גיין פון פון איין ווייב און קענען אזוי שנעל, איך פארשטיי האט עס געדארפט טון but it's like דאס, איך בין זיכער ער קען אויך מאכן א פאדקעסט פון די גאנצע process. יא, sure. ס'איז זיכער שווער, און די אייבערשטער האט אים באגלייט, זיכער זיכער די אייבערשטער האט אים באגלייט יעדע step, איך אליין, איך האב עס נישט געכאפט, but איך ווער עלטער, איך האב יעצט געהאט מיין ערשטע קינד, which by the way אויך מיט די love, איך קוק אזוי ווי, איך האב מורא צו ווערן צו attached צו די קינד, ער גייט מיך איבערלאזן איין טאג, איך גיי אוועק גיין, איך בין, I don't know. ווען האסטו געהאט דיין ערשטע קינד? א יאר צוריק. First of all מזל טוב, וואס האסטו געהאט? א יונגעלע. Very nice. ס'איז, איך בין זיכער אז, איך קען נישט זיין זיכער אבער לכאורה, let me guess, די magnitude of די tragedy וואס איז געשען צו דיר האסטו נאר אנגעהויבן צו פארשטיין ווען דו האסט געהאט א קינד. זייער א שטארקע זאך, זייער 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 אסאך information וואס איך האב נישט געכאפט, איך האב געמיינט אז איך האב שוין אלעס געפילטערט, איך האב שוין אלעס פארשטאנען, די second די יונגל איז אריין אין מיין life. נישט די second, probably took a few days. Took a few days, so איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו ס'איז, I don't know, אזוי appropriate צו זאגן, but ווען איך בין געווען, איך בין געווען ביי די step ארויסצוגיין צו די hospital, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט קיין anxiety מסתם אין מיין לעבן. Anxiety מיינט א attack, ס'זאל רינען וואסער, איך זאל מיך דארפן אוועקזעצן. כ'האב געהאט א anxiety attack. כ'ווייס נישט צו איך בין א public figure, פארשטייט זיך מענטשן גייען מיך אנקוקן אזוי עפעס איז געשען מיט אים. ניין ביסט אין א safe space. איך בין א safe space, איך געב נישט קיין damn. So איך בין ממש כ'האב מיך אוועקגעזעצט, און מיין ווייב קוקט מיך אן, איך דארף ווען זיצן דא נישט דו. דו דארפסט זיין שטארק פאר איר. יא. און ס'איז געווען ממש א פינף מינוטיגע זאך, in and out, but. האסט געדארפט הילף? Like what you do? ניין ניין ניין, כ'האב מיך געגעבן א אטעם און א בארואיגט, ברוך השם, כ'האב מיך calculated, כ'האב מיך צוזאמגענומען אלעס, יא, נשימה נשמה, אלעס איז געפארן smooth. But ס'איז געווען א א, מיין body האט זיך דערשראקן, אז איך גיי יעצט אויסקוקן, ס'איז דא א chance אז איך זאל אויסקוקן ווי מיין טאטע, בלייבן אליינס מיט אכט קינדער, I don't wanna be that guy. יא. כ'האב, ברוך השם די אייבערשטער האט מיר געגעבן די שכל דאס אפילו צו כאפן וואס איז דא דורכגעגאנגען מיך. כ'האב מיך גע question ט, ארי וואס איז געשען? און כ'האב פארשטאנען דאס איז געווען די fear, כ'האב ממש אויסגעבאקט, כ'ציטער. לאמיר נעמען נאך א שנעלע break צו באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, The Elul Experience. חברה, ענק ווייסן שוין אז איך בין א ריזיגע fan, א ריזיגע follower פון ר' מרדכי בן דוד, ווערדיגער, די king of Jewish music. ער גייט מאכן א קאנצערט צוזאמען מיט רבי יעקב שוועקי בעזרת השם וואס גייט פארקומען כ' אלול, September two, די צווייטע טאג אין סעפטעמבער, אין עליזאבעט ניו דזשערסי at the Ritz Theater, ס'גייט זיין ר' מרדכי, ר' יעקב, מיט די מענדי הערשקאוויטץ band, שירה choir, it's gonna be an amazing concert, איך האב שוין מיינע tickets איך גיי דארט זיין בעזרת השם, און איך וויל אז ענק זאלן אויך דארט זיין, go to די website, איך גיי לייגן א link דא אין די description פון די ווידיאו, איך גיי אויך לייגן א link אויף די screen, so גייטס אריין צו די link קויף דיך א ticket, איך וויל דיך זעהן ביי די קאנצערט, it's gonna be amazing, ר' מרדכי, ר' יעקב, שירה choir, מענדי הערשקאוויטץ, what could be better, א פרייליכע געשמאקע ערנסטע הכנה פאר ראש השנה מיט די כח הנגינה, I'm looking forward to seeing you there, go to the website get yourself a ticket and we'll see you בעזרת השם. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode מיין טייערע חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing וואס איך האב אים געטראפן די וואך ווייל איך בין געווען אין מאנסי און ער האט געוואלט זעהן די נייע beautiful מצוה truck, איך זיץ יעצט אין די מצוה truck ענק קענען נישט זעהן די אינדרויסנדיגע חלק פון די מצוה truck ווייל מען זיצט אינעווענדיג, אבער אינדרויסן איז דא שיינע designs, ער האט עס געוואלט זען מיט זיינע קינדער, ער איז אריבערגעקומען, און ר' מענדי מאכט מיינע leasing, ווען איך דארף א נייע vehicle רוף איך ר' מענדי אין Joyride און ער נעמט care פון מיר, מיין ערשטע קאר האב איך גענומען ביי אים, מיין צווייטע קאר האב איך גענומען ביי אים, ר' מענדי takes care of you with amazing service, פאר דעם גיי איך צו אים, he takes care of it all with one phone call, איך דארף מיך נישט זארגן, איך דארף נישט מאכן negotiations מיט די companies, איך ווייס אז ער מאכט די גאנצע זאך מיט א שמייכל, מיט גוטע service, he gets it done and the car will be in your driveway call ר' מענדי ווייס and Joyride today the phone number איז three four seven five five four one two six six that's three four seven five five four one two six six שיק אים א WhatsApp שיק אים א טעקסט איך גיי לייגן א link אין די description פון די ווידיאו און אויך בעזרת השם אויפן screen call מענדי call Joyride get your new vehicle לכבוד ראש השנה צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five seven one eight three nine five three four six five. עס איז נארמאל, ס'איז דא ס'איז דא א נאמען, מענטשן רופן עס די terror די terror barrier, כ'ווייס נישט איך זאג עס גוט, די terror barrier, ס'איז די ס'איז ווען דו קויפסט א הויז, ווען דו עפנסט א ביזנעס, any new thing וואס דו ווילסט צוגעוואוינען, דו האסט גענומען די step, דו גייסט אריינגיין, דו walk סט אריין אין דעם, דו גייסט אויס, דו מוזט עס געבן א ברעך דורך, צוגעמאכטע אויגן אריין אין ים ביזן האלז, יא? ברוך השם, א פיצי מעשה'לע, זיך געגאנגען ווייטער, א געזונטע קינד, אלעס ברוך השם איך handle גוט די טאטעהוד, און יא, everything everything good. נאר מ'הייבט נאר אן צו פארשטיין די love וואס עלטערן האבן פאר קינדער ווען מ'האט א קינד. That's when you start understand, wow מיינע עלטערן זענען אזוי מין awesome, כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען. יא, יא. Literally. Enjoy סט זיין א טאטע? איך האב עס ליב, איך מיין, מיין טאטע האט נישט געהאט די, איך בין אויפגעוואקסן מיט צוויי זאכן וואס וואס איך פלעג זען, די רעבעס, די בדחנים, בכלל די וועלט operate אזוי, יא, איינס, א ווייב מיט א שוויגער איז זייער heavy. א ווייב מיט א שוויגער? יא, אזוי אלס בחור האב איך פארשטאנען אזוי. וואס מיינט עס א ווייב מיט א שוויגער? ווייב אהער, ווייב אהין, ווייב ארויף, ווייב אראפ. Okay. מען מאכט אלע מיני jokes אויף א ווייב. אה okay okay. וואס איז אזוי dark about א ווייב? כאפסט? ס'קען ווערן dark. Okay fine, but but געב מיך נישט געב מיך נישט די introduction אויף דעט, דאס איז עס. ווייל דאס איז די introduction, קיינער ברענגט נישט קיין גוט זייט צו עס, פארשטייסט? Okay. יעדער imagine ט זיך אליינס די גוטע זייט דערפון, פארשטייסט? Sure. א ווייב א שוויגער, און נאכדעם און נאכדעם א טאטע צו א קינד. איך פלעג אייביג זעהן אז די טאטעס האבן נישט קיין געדולד פאר די משפחות. ער קומט אהיים די שפעטסטע possible, איך האב נישט קיין כח פאר מיינע קינדער, מיין ווייב וועט care ן, מיין ווייב דאס. און somehow איך זעה איך זעה מיין קינד, קען זיין קען זיין ווייל איך בין אדורך trauma, קען זיין, קען זיין איך בין different וועגן דעם, but איך לויף אהיים, איך ווארט שוין, איך וויל אהיים גיין 15 מינוט פריער, קען זיין ער איז נאך פריש, ס'איז א ערשטע קינד, maybe, maybe, איך בין אויכעט אויף די זייט אז ס' might be אז איך גיי האבן זיבן אכט קינדער וועל איך אויך שוין קיין כח אין זיין אין שול רוב טאג, but I don't know, I don't know, איך קוק אן לעבן אזוי אנדערש, limited edition, איך בין קוים דא פאר אכציג ניינציג יאר, לאמיר געבן, לאמיך אריינכאפן דא. הונדרעט פראצענט. יא. Beautiful. וויאזוי האט עס דיך affected ווען דיין טאטע האט נאכאמאל חתונה געהאט? So פאר מיין משפחה מיטגלידער איז עס נישט געווען גרינג. פארוואס? כ'ווייס נישט, א נייע מאמע, וועמען נישט קיין נייע מאמע דא, אונזער מאמע בלייבט אונזער, ס'איז שווער אפילו emotionally, יא? Sure. און און בכלל, א נייע lady, א נייע זאך, ס'איז, it's not easy, ס'איז נישט גרינג. ס'איז זיכער נישט גרינג, but ברוך די סייעתא דשמיא איז געווען זייער גרויס, די אייבערשטער האט ממש יעדע step געווען מיט אונז, און מ'האט עס געזען, ס'איז, די מעשות ווערן any time צוהאקט און צוריסן ווען ס'קומט אריין א נייע מאמע אדער א טאטע, זאכן ווערן צופליקט, איך האב געהאט חברים מיט שטיף ברידער מיט שטיף, יא, מען רצח'עט זיך, מען טשעפעט זיך, די שטיף, די דאס, די יענץ. ס'איז געווען נאך קינדער ביי איר? יא, זי האט געהאט פיר קינדער. Oh wow. יא, so די transition איז געווען עפעס משוגע smooth, ס'איז געווען עפעס זייער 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 קלאטש, זייער זייער cool געווען. דארט איז יא געווען יונגלעך? זיי האבן געהאט דריי יונגלעך מיט איין מיידל. Anyone your age? Between, אביסל עלטער אביסל יונגער, but יא, איך האב מיך די ערשטע מאל געפילט כאילו איך האב א שטיקל ברודער, פאר מיך איז עס געווען fun, ס'איז דא דא action, ס'איז דא דאס. קען זיין איך געדענק נישט די pain, probably, איך געדענק נישט די שוועריקייטן וואס איז געווען, איך בין נישט אינטערעסירט צו געדענקן. But יא, that's that. Okay, און ביסט געגאנגען וואוינען, ביסט געגאנגען וואוינען אין מאנרא? יא. איז זי געווען פון מאנרא? יא. Okay, so what's life like אין מאנרא? וויאזוי איז עס אנדערש פון טאהש? So די גאנצע לעבן האט זיך געטוישט probably. און קען זיין מ'וועט צוקומען צו די conversation פון מיין היינטיגע שטעלע כאילו פארוואס פארוואס איך בין איך בין דא. ווייל די ערשטע מאל מסתם איך האב מיך אויפגעשטעלט רעדן און צען מענטשן האבן מיך אויסגעהערט איז געווען ווען איך האב געזאגט קדיש. יא. So דארטן האב איך געזען איך דארף זינגען on tune. איך דארף stop ן צוזאמען מיט די זעלבע דריי טאטעס וואס זאגן קדיש. יא. So איך דארף זיין on די rhythm. איך דארף זאגן גענוג הויעך. און איך איך עברי ארויף יצמח קרן ויקיר יא. So ס'איז גענומען practice יעדן טאג, דריי מאל א טאג, קדיש, איך בין נאך געווען א יונגל, איך האב נישט געדאווענט פארן עמוד, so קדיש, איך האב עס גוט אויסגעלערנט, איך קען זאגן איך בין א prime קדיש זאגער. So ס'איז געווען נאך א יאר, איז שוין געווען אין מיין, כאילו איך שעם מיך שוין נישט צו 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 אין טאהשער שול אין front פון יעדעם, ווייסט איך מיין, ס'איז געקענט אמאל די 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 אנדערע טאטעס זענען נישט דארט, איך האב אליינס געקענט שרייען קדיש. אין חדר. So איך בין אנגעקומען קיין קרית יואל בין איך שוין געווען אביסל א different מענטש, וואס הייסט אז פארדעם פאר מיין מאמע איז אוועק בין איך נישט געווען עפעס א מורא'דיגע צעווילדעוועטע יונגל אדער עפעס א trouble maker אדער עפעס א א בינוני רעגולער, איך האב באקומען א איך האב פונקט געטשעקט מיינע בחינות יא, הונדערט, one o one, געווען א רעגולער גוטע יונגל. איך געדענק קוים, איך געדענק קוים פון מיין חדר יארן, but ס'איז געווען זייער mellow, זייער ווענילא, זייער smooth געפארן, נישט געווען קיין major געשעעניש, obviously אין טאהש איז געשען stories וואס whatever, אבער אין מיין אין מיין personal life איז נישט געווען עפעס major, so דאס האט מיך געגעבן א שטיקל שאק, א שטיקל culture shock וויאזוי דו ווילסט עס רופן פאר מיך, און איך בין געווארן מער א פרייליכער, מער אדער האב איך מיך געטרייט צו פרייליך מאכן, אדער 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 בין איך געווארן מער אזוי ווי אז איך איך ס'גייט מיך נישט אן וואס יענער טראכט אויף מיך, ווייל איך האב דאך שוין געזען, איך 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 שוין איך שוין געהאט דאס ארגסטע, איך בין שוין איך בין שוין נאך איך בין שוין נאך אלעס. So איך בין אנגעקומען קיין קרית יואל, איז מיך ס'געווען אביסל שווער, איך האב נישט געהאט קיין איין friend, איך האב נישט געקענט קיינעם, נישט געהאט קיין cousins. כ'האט מיין משפחה, so כ'האב געדארפט אנהייבן פון אלף, כ'האב געדארפט מאכן חברים, די בלאק, מענטשן, so כ'דארף עפעס פארקויפן, I gotta sell something, יא? כדי דו זאלסט וועלן זיין מיין friend דארף איך זיין עפעס, אדער דארף איך גוט קענען די גמרא און זאלסט וועלן זיין מיין friend, אדער דארף איך, כ'רעד אין ישיבה און אלס בחור, דארפסט האבן עפעס א געוויסע currency, אדער דארף מיין טאטע זיין רייך, עפעס דארף זיין. so כ'בין אריין אין חדר דארט, מיין טאטע האט מיך אריינגעשטעלט אין די סאטמארע חדר, און איך האב נישט געקענט איינזיצן, איך האב אנגעהויבן פארפירן, די גוי איבערדרייען lunch room דאס, קיצור, איך האב נישט, איך האב נישט behaved, ווייל למעשה עס איז געווען כיתה ט', און א יונגל וואס וואקסט אויף אין די חדר פון כיתה א', מען האט full control אויף אים, יא? מען קען שוין זיין nature, מען איז שוין דורך אלעס, איך קום אריין אין כיתה ט', די מנהל, די רבי, קיינער האט נישט קיין אהנונג מיט וועם מען deal ט דא. און איך ווייס אויך נישט, איך ווייס נישט וואס די limits זענען, וואס מען מעג יא, וואס מען מעג, וויפיל triggers מען קען trigger ן, בקיצור למעשה מען האט מיך expelled, מען האט מיך אהיים געשיקט. ס'איז מיך געקומען, כ'האב איבערגעדרייט די lunch room דאס, כ'האב געטון נישט גוטע זאכן פארן גוי, און so איך בין ארויס פון חדר, שוין אנגעהויבן ווערן א שטיקל struggle אריינצוגיין דארטן אין די סאטמארע ישיבה, איך האב מיין טאטע איך וויל נישט גיין דארטן אין די גרויסע, ס'איז א chicken factory, טויזענטער בחורים, א קליינע ישיבה ווי מ'קען דאס, מ'קען שטייגן, ישיבה ווי מ'קען שטייגן געהעריג, so איך האב דעמאלטס געוואלט גיין אויף תולדות אהרן. האסט געהאט באמת א רצון צו לערנען? כ'ווייס נישט. okay. כ'ווייס נישט. און תולדות אהרן מיינסטו צו זאגן אין ארץ ישראל? כ'האב געוואלט קענסען אוועק גיין, כ'האב געוואלט, כ'האב געוואלט זיין א dormitory, כ'האב געוואלט, כ'האב געוואלט אביסל ארויסטשעקן. איך ווייס וואס כ'האב געוואלט? כ'האב נישט קיין אהנונג וואס כ'האב געוואלט. כ'טראכט יעצט, דאס האב איך דעמאלטס געוואלט. so, תולדות אהרן, דאס, מיין טאטע שיקט, ביסט דאך א יונגער בחור, אהער אהין. so למעשה האב איך געהאט א פעטער אין מאנסי, וואס ער איז געווען א. ער איז געווען פון די פון די board פון א ישיבה, פון ניקלשבורג ישיבה. ניקלשבורג האט דעמאלטס געשיינט און געלאכט, ער האט געהאט א שיינע מוסדות, א חדר, א school, מיט א ישיבה, בית מדרש. שוין. מיין טאטע פרעגט מיך, how about ניקלשבורג אין מאנסי? שוין, יא, לאמיך איינשרייבן, לאמיר זען, מ'האט געשיקט א application, ווי ביסטו געווען, וואס איז געווען, די מעשה, אהער, אהין. שוין, ביסטו אנגענומען, חודש אלול, מ'גייט אין ישיבה. שוין, האט זיך אנגעהויבן די ישיבה יארן. דא האט זיך אנגעהויבן די ישיבה יארן. okay. און וואס איז יעצט געשען? איך האב עפעס געזען ביי דיר אין די אויגן. ניין, איך האב געטראכט אזוי ווי okay, okay. ניין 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 ניין. you're skipping something. ניין, נישט נארמאל, איך האב געטראכט איך האב נישט קיין כח צו wrap ן, פרעג מיך עפעס. okay, so, האסט הנאה געהאט דארט אין ניקלשבורג? איך האב זיכער הנאה געהאט אין ניקלשבורג, יא. האסט געלערנט? כ'געדענק נישט איך האב געלערנט. okay, נישט נישט not important. יא. האסט האסט געמאכט נייע חברים? כ'האב געמאכט נייע חברים. okay. כ'האב מיך געדארפט נאריש מאכן, כ'האב מיך געדארפט whatever. אויך פאר די marketing? נישט פאר די mar, צו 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 אז אז איינער זאל מיך אנקוקן, אז איך זאל sell ן something. marketing, יא. אז ס'הייסט marketing, יא. marketing myself. יא. יא, כדי די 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 פיינע נייעס בחורים זאלן וועלן רעדן מיט מיך, זאלן וועלן ביי lunch איך זאל זיין פון די פון די secured people, דארף איך, I gotta sell something. so כ'פלעג מיך נאריש מאכן, כ'האב געהאט די guts, כ'האב נישט מורא געהאט זיך אנצורופן עפעס, כ'האב whatever. כ'ווייס נישט צו ס'איז די right זאך, א מענטש דארף ווען sell ן א בעסערע product, but דאס איז געווען דעמאלטס די מעשה. און שוין, נאכדעם בין איך אריבער צו צו א אנדערע ישיבה, רבי שמעון סעמפ האט געהאט א ישיבה, so איך בין אריבער ש ב בין איך אריבער דארטן פאר א full year, דארט איז אויך געווען struggling, איך האב מיך געבויט דארט. ער איז א גוטע איד. שמעון איז א צדיק, א צדיק פון א איד, א holy איד, א העכערע איד. יא. so ס'איז נישט גרינג געווען, ס'איז געווען אביסל א שוואכערע ישיבה, איך האב מיך געהאלטן אביסל העכער, אבער ס'איז גארנישט, אביסל tolerance האט געבראכן אביסל ego. שפעטער בין איך צוריק געגאנגען צו ניקלשבורג, און דארט האב איך געדארפט prove ן אז איך בין א גוטע boy, אין יענע יאר האב איך גוט געלערנט, איך האב געענדיגט א מסכתא, מסכת נדרים, סתם ערשטע מאל אין מיין לעבן איך האב געענדיגט א full מסכתא, זיך געפילט גוט, רמ, יא. שפעטער האט זיך די ישיבה פארמאכט, ס'איז געווען א השתלשלות הדברים דארטן, און. איך בין אריבער צו אנדערע ישיבות, כ'געדענק נישט פונקטליך די די רייע, איך בין אריבער צו פארשעי, רבי חיים לייביש האט געהאט א ישיבה, זייער א גוטע ישיבה געווען, אויך, אבער א גאנצן צייט האב איך געמאכט נייע חברים, דאס לאמיר נישט פארגעסן, שיעור ב' בין איך געווען א צווייטע פלאץ, שיעור ג' בין איך צוריק געקומען איז שוין געווען א full נייע ישיבה, שיעור א', ישיבה גדולה בין איך געווען אין פארשעי, אויך, איך בין אריינגעקומען איך האב נישט געקענט קיינעם. נאך פארשעי האט איך געהאט אביסל פראבלעמען מיט די מנהל, ס'איז אויכעט גארנישט, איך האב נישט קיין טענות אויף קיין איין מנהל אויף קיינעם, ס'איז מיך אלעס געקומען ווייל איך בין געווען א לעבעדיגער, איך בין געווען א, איך האב געטרייט צו sell ן מיין currency, so בין איך געגאנגען צו, האט זיך געעפנט דעמאלטס א ישיבה קול בסוף, ס'איז געווען ר' שאול פערלשטיין מיט. מיט הרב רובין, קיצור, ישיבה א קורצע זאך, אין מאנסי איז דעמאלטס געווען style, ס'עפנט זיך ס'מאכט זיך צו. שפעטער, איך געדענק נישט, קען זיין איך לאז אויס א ישיבה פאר וועם ס'קומט זיך credit, איך בין אריבער אפאר ישיבות דעמאלטס, נאכדעם בין איך אנגעקומען קיין מיר. ארץ ישראל. ארץ ישראל. ביסט באמת געווען אין מיר אדער האסט נאר געזאגט ביסט געווען אין מיר? so כ'האב געזאגט איך בין נישט געווען איינגעשריבן אין מיר. okay. כ'האב נישט געהאט קיין חברותא. okay. כ'האב נישט געהאט קיין חבורה אויך נישט. right. אבער ביסט געווען אין בית ישראל? איך בין געווען אין בית ישראל אין א דירה. איך בין אנגעקומען גראדע, בקיצור ס'איז געווען struggling, איך האב נישט געהאט קיין דירה אין beginning, מ'האט מיך, א friend זאגט מיך, דו קום אויף ארץ ישראל, ס'איז דא א בעט פאר דיר, ס'איז מסודר, קום. איך האב קיין ווער, ביז כ'האב משכנע געווען מיין טאטע, יא איך גיי דארטן, ס'גייט זיין גוט, שידוכים, דאס, ס'וועט זיין פיין. און ברוך השם מיין טאטע האט אלעס מסכים געווען, ס'האט אים געקאסט אסאך געלט, but ס'האט זיך געלוינט, at least פאר מיך, ס'איז ביי מיך א קריץ אין קאפ די גאנצע, די גאנצע ארץ ישראל זייניש. so דער חבר זאגט מיך קום אריבער ס'איז דא א בעט אין די דירה ס'וועט זיין מסודר, איך קום אן מיט מיין פעק, מיין טאטע באגלייט מיך, איך קום אן קיין ארץ ישראל. ער איז מיטגעפארן מיט דיר? יא יא. That's so nice. יא. איך קום אן נישטא קיין בעט נישטא גארנישט. שוין כ'האב א פעטער דארט, מיין טאטע האט א ברודער דארט, family, איך האב מיך דארט אריינגערוקט. so ס'איז געווען גאנץ גאנץ באקוועם פאר מיך צו אנהייבן ביי א פעטער אינדערהיים, גראדע ווי א דירה, ס'איז באקוועם, ס'איז דא פרישטאג, ס'איז דא עסן, ס'איז דא anything וואס איך דארף. שפעטער נאך אפאר חדשים בין איך בין איך אריין אין די דירה, א בחור איז ארויס, אריין, קיצור, אריינגעסעטלט, א שיינע דירה אין שמואל הנביא. וועלכע number? נישט שמואל הנביא, ס'איז דא א גאס וואס הייסט תדר, תידר? ס'איז א shortcut אריבער צו די train דארטן פון שמואל הנביא. לעבן דושינסקי? לעבן דושינסקי. so יענע, ווי מ'גייט אריין די חצר פון דושינסקי? כ'געדענק נישט. אביסל אביסל צו די לינקע זייט. האסט באקומען א דירה? צו אריין א גוטע דירה, א שיינעם דירה, און ס'איז געווען ממש א blessing, ממש, גן עדן, ס'איז געווען פאר מיך א movie די גאנצע צייט וואס איך בין דארט געווען. פארוואס? כ'ווייס נישט, די אוויר, די גאנצע, די גאנצע vibe, די אויפשטיין, די timing, די, אלעס, everything, שבת, די פארדעם, די נאכדעם, די, everything, כ'ווייס נישט, ס'איז א, ווען מ'וואקסט אויף, מ'רעדט אייביג פון ארץ ישראל, דאס, כ'בין גראדע געווען, אונז פלעגן אסאך פארן, מיין טאטע פלעגט אונז נעמען גאנץ חודש תשרי יעדע יאר, מיין זיידע געוואוינט דארט, אונז פלעגן פארן יעדע יאר פון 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 א' סליחות ביז נאך שמחת תורה. ס'איז אווי אין תולדות אהרן? נישט דווקא, איך האב געהאט א זיידע רבי יוסף פרשנאווסקי געוואוינט אין ארץ ישראל, מיין מיין טאטע'ס שווער, און אונז פלעגן גיין צו אים פאר יום טוב. אה, טאהש פרשנאווסקי. יא. טאהש פרשנאווסקי. און מען פלעגט גיין צו תולדות אהרן, תולדות אברהם יצחק, מען האט זיך געדרייט דארט אין די געגנט פון פון מאה שערים דארט. so פאר מיין טאטע איז געווען, מיין טאטע פלעגט אסאך פארן אהין, אבער פאר מיך איז געווען ממש א major זאך. be honest with me, האסט אסאך געלערנט דעמאלטס? גראדע יא, ווייל כ'פלעג גיין ביינאכט צו א חבורה. so ביינאכט האסטו געלערנט? יא. יא. ס'איז דא א גרויסע debate, מענטשן טראכטן צו מ'זאל יא שיקן די קינדער קיין ארץ ישראל, נישט שיקן די קינדער, א בחור וואס גייט גיין אין מיר, און ער גייט נישט זיצן אין חבורה און חברותות, אבער ער גייט גיין לאמיר זאגן איין שיעור א טאג, דו טראכסט דאס איז א גוטע growing experience, א בחור זאל וואקסן, אפילו אויב ער האט נישט קיין געהעריגע מסגרת? וואס טוט ער דא? I don't know. ס'קען זיין אז אין א נארמאלע ישיבה. איך בין געקומען פון א דזשאב. oh you skipped that part. ס'איז נישט קיין דזשאב, מיין טאטע האט מיך אריינגענומען אין זיין ביזנעס. וואס טוט דיין טאטע? ער האט דעמאלטס געטון three D rendering מיט web development, ער האט געבויט די קול מבשר apps מיט די זאכן, apps מיט websites. Okay, און וואס האסטו געטון פאר אים? Testing, ער האט מיך געגעבן א קורס, דעמאלטס איך בין געווען 16 מיין איך, כ'דענק נישט מיין year, מיך אויסגעלערנט Photoshop, graphics, אביסל video editing. אה. יא, געזאגט אז א טאטע דארף אויסלערנען, ער האט געהייערט א אינגערמאן זאל מיך אויסלערנען. ער האט געוואלט איך זאל מיך אויסלערנען three D, די rendering און stuff, ס'איז געווען זייער interesting פאר מיך, איך האב ליב זייער שטארק די מינע זאכן, graphics מיט בויען און whatever. און כ'האב מיך אויסגעלערנט אביסל Photoshop דעמאלטס, מיט דאס מיט הער און היר. למעשה בין איך כ'בין געווען א בחור, מ'האט ארום געבחור'ט, ס'איז נישט געווען קיין תכלית, האב איך געזאגט כ'מיין מיינע חברים זענען אין ארץ ישראל, לאמיר גיין קיין ארץ ישראל, לאמיר אביסל, ער האט פארשטאנען ווייל ער ער איז אויך געווען א בחור אין ארץ ישראל, ער האט פארשטאנען ס'קומט זיך מיר א גוטע יאר אין ארץ ישראל, so יא, יא, that was that. ווארסט אסאך געוואקסן דארט? כ'מיין אזוי, כ'מיין אזוי ווייל ווייל כ'בין אליינס, ס'איז נישט דא קיין budget, okay? די budget איז זייער א וויכטיגע זאך, ווייל חוץ חוץ א טאטע וואס געבט דיך unlimited credit cards, נישט קיין יו נאו, מאכסטו דיין פאר דיין פאר דאלער א וואך פון דיין טאטע, דארפסט דיך אויספיגערן וויאזוי זיך צו מצמצם זיין און בלייבן מיט דעם. די ערשטע מאל כ'האב עכט געהאט א טייטע budget, כ'האב דאס איז גראדע זייער א גוטע זאך פאר א developing person. נאך דערצו פאר א חתונה. מוזט דיך לערנען, like האלט דיך אין די, יא. איך האב באקומען 25 דאלער א וואך. Oh wow. מ'רעדט נישט לאנג צוריק. כ'האב געקענט נעמען מער, I just felt bad ווייל ס'איז נישט געווען קיין סאך געלט. So כ'האב נישט געוואלט, but like איך האב ממש, יא I was, I was, דאס איז געווען אנהייב ווייל איך געווען אין א ישיבה מיט א dormitory מיט עסן, שפעטער האב איך באקומען מער but יא I tried איך געדענק למשל כ'האב געוואלט אוועקפארן האב איך געבארגט געלט, און כ'האב עס געדארפט באצאלן האב איך געדארפט מאכן א גאנצע חשבון אז כ'באקום כך וכך א וואך so כ'דארף אראפנעמען, so כ'דענק כ'בין געגאנגען די ערשטע דעמאלטס אין גראסערי כ'האב געקויפט גאנצע vegetables א פעקל ברויט, אנשטאט צו גיין יעדן טאג קויפן א bagel מיט פרישטאג. יא. So כ'געדענק דעמאלטס ס'איז געווען צוויי דריי וואכן וואס כ'האב operated under heavy stress ווייל מ'דארף באצאלן די. האסט געמאכט די אלע בחורים דזשאבס? איך האב נישט געארבעט. געווארן א driver, געקאכט פאר גבירים, ניין ניין, none of that stuff. ניין. איך בין א קאנאדישער, איך בין נישט, מיין בלוט קאכט נישט פאר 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 ארבעטן אין דאס. Interesting. כ'מיין אז דאס איז עס, ניין? די א מאנטריאלער איז רואיגער, איז אביסל רואיגער. טאראנטא איז סאך מער רואיגער. אה יא? יא. די government וועט שוין שיקן. יא. זיי האבן נישט די רחבות וואס ס'איז דא ביי דא אין אמעריקע, ניין. איך זע, איך איך האב געלערנט מיט אסאך friends, איך האב אסאך friends, איך האב געזען די mentality פון מענטשן, אז איינער וואס איז אויפגעוואקסן אין קרית יואל איז א רואיגערער. איינער וואס איז אויפגעוואקסן אין city, זיין בלוט קאכט, זיין בלוט קאכט צו ס'איז פאר נאך א דאלער צו פאר אה, ער מוז אים אריין פארן אריין דרייוון. But אפילו די רואיגקייט פון קרית יואל איז obviously, compared to טאראנטא, like ס'איז דא אסאך געלט אין קענעדע, ס'איז דא אסאך געלט, אבער די עולם קאכט נישט אזוי, נישט די זעלבע, נישט די זעלבע drive. So יא, דאס איז געווען די ארץ ישראל journey, און. איך הער איך הער שיינע גריסן פון דיין צייט אין ארץ ישראל. ווי ווי קענסטו צוריק הערן? I don't wanna go too much into detail, איך האב געהערט לעצטע שבת פון איינער וואס איז געגאנגען מיט דיר צו די museum פון די בלינדע מענטשן, די blind museum. No! יא, מען זאגט ס'איז געווען פיינע גוטע צייטן, יא. איך געדענק zero, איך געדענק zero trouble. ער האט דערציילט מעשות, איך האב כמעט געוויינט פון געלעכטער. אין ארץ ישראל? יא. ביסט נישט געגאנגען צו די blind museum? I really don't remember. You never went to the blind? איך געדענק די blind museum, but וועלכע friend קען דאס זיין? Don't worry. Wow! וואס איך האב ס'דא א leaked video ווי דו ביסט אין דיין דירה אין pyjamas. ס'איז נישט leaked, איך האב עס ארויסגעלייגט. דו האסט עס ארויסגעלייגט? יא. האסט שוין געמאכט דעמאלטס videos? So דעמאלטס איז געווען א app וואס הייסט Snapchat. יא. נוצט מען עס נאך היינט פאר פאר געוויסע filters און stuff. Oh really? יא. אזוי מאכט מען עס? יא. Okay. Secret sauce. לאמיך טראכטן פארוואס איך דארף מיך calculate ן א רגע. פארוואס האב איך געמאכט videos און פארוואס האב איך געמאכט pictures? כ'געדענק נישט, כ'דענק, כ'דענק נישט ווי ס'האט זיך actually אנגעהויבן מיין לעבן אז כאפן א pic, ווייסט כ'רעד? כאפן א ווידיאו פון מיך און עס איבערוואטשן אדער ווייזן פאר איינעם אפילו אן א cellphone. מ'זעהט אויס אז ס'איז שוין געווען א שטיק צייט פאר די גאנצע קאראנע האט זיך אנגעהויבן. Right. כ'ווייס נישט, מיין טאטע פלעגט אייביג זיין זייער techy, ער פלעגט אייביג האבן די נייעסטע cellphones, ער פלעגט למשל, כ'דענק אלס יונגל האט ער די ערשטע מאל געהאט א ווידעא קעמרע, די ערשטע מאל כ'האב געזען א זאך קען כאפן ווידעא, ס'איז נישט געווען קיינער אין טאהש האט געהאט אזא זאך, ער האט עס אהיימגעברענגט. אדער א א קעמרע וואס קען אליינס כאפן pictures. די גאנצע family זיך צאמגעלאפן. יא! כ'דענק די ערשטע געווען א פיצי אינגל, מ'איז זיך צאמגעלאפן יעדער און יעדער האט שנעל געדארפט לאכן און דאס, פאפ! א flash. קענסט מאכן א skit פון דעם by the way, די idea. פון די technology. ניין, פון די timer thing. מאכסט דאך די אלע shorts, like די זכרונות פון אלס קינד, דאס איז א, that's a good one. Please do it. די קעמרע איז ארומגעדרייט. יא. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, ר' בערי פערלשטיין פון Hire On Us. חברה, איך ארבעט זייער זייער שווער, ענק ארבעטן זייער זייער שווער, אונז אלע ווילן פרובירן צו מאכן די מערסטע פרנסה און אויפטון פאר די וועלט, פאר אונזערע משפחות, פאר כלל ישראל, אבער למעשה מען קען עס נישט טון אליינס, פאר אסאך יארן האב איך געמאכט א טעות, איך האב געטראכט אז אויב איך גיי אלעס טון by myself, I'll do it all on my own, גיי איך מצליח זיין, למעשה ס'נישט דא גענוג צייט אין טאג צו טון אלעס וואס מען דארף טון, און אמאל דארף מען ברענגען הילף, הילף קען זיין expensive, ס'קאסט אסאך געלט, מ'מוז hire ן אן employee, 15, 20, 25, 50 דאלער א שעה, קענסט גרינגערהייט ברענגען employees פון out of the country, פון ארץ ישראל, פון פיליפינס, פון מאלדאווע, פון South Africa, employees וואס קענען דיך העלפן, employees וואס רעדן ענגליש, און זיי ווייסן וואס דו דארפסט, און פאר אפאר דאלער א שעה קענסטו האבן א employee וואס קען דיך העלפן אראפצונעמען די עול פון דיין פלייצעס און העלפן אז דיין ביזנעס זאל וואקסן. ר' בערי פערלשטיין פון Hire On Us נעמט קער פון דאס, ער האט עס געטון פאר מיר און ער קען עס טון פאר דיר. So, call בערי פערלשטיין today, די phone number איז nine one seven five three three nine nine five three, that's nine one seven five three three nine nine five three, מען קען אויך גיין צו hireonus dot com, שיק אים א message, send אים א call, א טעקסט, א WhatsApp, let him know that שלומי זייאנץ sent you, and get the help you need for your business. נאכאמאל, nine one seven five three three nine nine five three אדער hireonus dot com. שקויעך Hire On Us. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode מיין טייערע cousin יצי פון Southside Smokehouse אין לעיקוואוד. די לעצטע פאר וואכן בין איך געווען based אין לעיקוואוד, און איין מאל א וואך, צוויי מאל א וואך, אפשר אפילו דריי מאל א וואך, בין איך אריינגעגאנגען צו cousin יצי צו עסן צוזאמען מיט מיין חברים. איך האב actually געגעסן מיינע חברים. מיינע חברים זענען די jalapeno burger וואס איז אן amazing sandwich, wow מיט די מיט די fake bacon און די די fried onions און די jalapenos, די pastrami פרעג נישט, crazy stuff. אויך האב איך געגעסן מיין אנדערע חבר די hot honey sandwich, די Nashville hot honey sandwich, delicious, crispy, sweet, spicy, it has everything. ס'איז אויך דא א געשמאקע Dagwood sandwich, א נייע א נייע כוכב דארט ביי אפשר, you know what, אפשר איז עס נישט ניי, איך האב עס געהאט די ערשטע מאל די וואך, ס'איז דא אין דעם שניצל, pastrami, קישקע, onion rings, it was delicious. אויב זוכן ענק אביסל אן outing, אינטערעסאנטע unique, delicious, כשר'ע, געשמאקע foods, די best smoked meats אין לעיקוואוד, גייט צו Southside Smokehouse, ס'איז located ביי three fifteen Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואוד ניו דזשערסי, מ'קען אויך רופן, די phone number איז seven three two nine six one six one two six, that's seven three two nine six one six one two six, אדער קען מען גיין צו זייער website I want Southside dot com, I definitely want Southside, איך בין יעצט אין קענטאקי אבער איך crave די sandwich פון Southside, יצי maybe you could send some to Texas for me, anyway. שקויעך יצי, שקויעך Southside, I want Southside dot com, seven three two, nine six one, six one two six, three fifteen Cedar Bridge Avenue, tell יצי, tell Southside that שלומי זייאנץ sent you, and enjoy your meal. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp, seven one eight, three nine five, three four six five, seven one eight, three nine five, three four six five. So, so מיין טאטע פלעגט זיין, פלעגט זיין זייער technology driven, so איך פלעג האבן די קאר, ס'פלעגט אייביג זיין א קעמרע אין מיין הויז, א דאס, א טעלעפאן, א ארויף אראפ. ווען האסטו באקומען א smartphone? ווען? כ'האב איך האב נישט באקומען, איך האב מיך געקויפט א smartphone. יא of course. וועלכע בחור באקומט א smartphone? מסתם אין two thousand and fourteen אזוי. Oh wow. two thousand fifteen. ווי אלט ביסטו געווען? פופצן זעכצן. so ביסט שוין געווען ווען ביסט אנגעקומען ארץ ישראל האסט שוין געהאט? WhatsApp, WhatsApp האב איך געעפנט. כאילו פון די founders. ניין ס'נישט קיין ס'נישט קיין flex כאילו אז ווייסט איך מיין. איך פארשטיי אבער דו טראכסט אז ס'איז healthy פאר א יונגע בחור צו האבן א smartphone? כ'ווייס נישט, האסט אויך געפרעגט די ארץ ישראל question, כ'ווייס נישט, כ'בין נישט קיין קוק אויף דיין אייגענע לעבן און זאג מיך וואס דו טראכסט. ביי מיך האט עס אזוי געדארפט געשען, איז די best פאר מיר. איך איך regret נישט גארנישט וואס איז געשען אין מיין life, און everything איז ממש designed געווארן פונקטליך וויאזוי עס האט געדארפט געשען. so יעדע מענטש איז אנדערש, ווען איך גיי ווען נישט אויף ארץ ישראל, I don't know. No regrets at all? ניין, כ'מיין אז נישט ווייל. So וואס טוסטו יום כיפור? יום כיפור איז שוין געווען, לעצטע יאר איז שוין געווען א יום כיפור, so ס'איז נאר איין יאר. פארשטייסט וואס איך זאג? So אין life איז שוין אלעס, okay, פון די לעצטע יאר regrets קען זיין האב איך. יא. נע. פארוואס פארוואס כ'האב נישט קיין regrets ווייל ווייל איך האלט איך בין א processor. כ'האב מיך אסאך געפרעגט ווער ביסטו? ווער בין איך? ווער בין איך? ארי סאמעט. ארי סאמעט איז just א א username וואס מ'האט געלייגט ביי מיין ברית. מיין body? מיין body איז א tool, יא, מיין body איז א tool, מ'האט מיך געבארגט א body, איך לעב אין די body, יא, איך קוק יעצט ארויס אויף דיך און איך רעד, איך האב אנגעצינדן די voice, ס'איז מיין הענט, ס'איז מיין גוף, ס'איז מיין פיס, ווער בין איך? סתם די point אז אז איך try צו calculate ן, צו צו קומען צו זיך. So ס'קען נישט זיין עפעס איז געשען צו מיר אדער עפעס האב איך געטון ווייל איך בין נישט אין קאנטראל. פארשטייסט וואס איך זאג? ניין, בכלל דער וואס נישט. זיצט inside, די pilot inside, דער מאכט די wrong decisions און די גוטע decisions. ווער איז די pilot? אה. ווער די co-pilot? די pilot, ס'איז זייער שווער צו זאגן ווייל למעשה די pilot, די pilot itself איז אויך נישט די ego, די ego איז נאר א לבוש פארן pilot. די ego קען געבן געוויסע incentives פאר די pilot. איך גיי יא דאס מאכן און נישט דאס מאכן ווייל מיין ego איז גענוג צו גרויס אדער צו, ס'קען affect ן דיין decisions אבער די ego פירט דיך נישט, right? די ego איז אויך א חלק פון מיך. יא. יא? Sure. ווען א מענטש זאגט אז איך האב כך וכך אין באנק אדער איך האב דאס און דאס געטון אדער איך בין א legend וועגן דאס און דאס, דאס איז דאך נאר די outside, די body, יא? איך האב געשטויסן גוט די באל, so דו recognize ט מיין שטויס. יא. But די pilot inside האט נישט עכט קיין נגיעות, ס'איז נאר ווען ער ס'איז נישט די pilot, ס'איז דא די איך, די מיך self וואס experience ט די reality פאר 90 יאר, האט נישט קיין choice, די choice איז נאר ווען איך בין אין מיין גוף. Second איך בין נישט אין מיין גוף האב איך נישט קיין choice. ווען ביסטו נישט אין דיין גוף? אסאך מאל. Out of body experiences? ניין. פיין, ס'דא דאס אויך. But לאמיר זאגן פארן לעבן צו נאכן לעבן, יא? So לאמיר זאגן, לאמיר זאגן נאכן לעבן, יא? האב איך שוין נישט קיין choice, כ'קען שוין נישט מאכן קיין choice. נאכן לעבן האסטו טאקע נישט קיין choice. So so די גאנצע, די גאנצע זאך איז נאר יעצט, יא, די גאנצע זאך איז נאר יעצט, יעצט קען איך טון, יעצט קען איך edit ן, יעצט קען איך מאכן, וואס איז געווען פריער האב איך שוין אפגעטון. אמת. So די decisions, די stupid decisions וואס איך האב געמאכט, אדער די cringy ווערטער וואס איך האב געזאגט פאר 10 מינוט צוריק, האט גארנישט מיט מיר. ס'איז א אינטערעסאנטע פערספעקטיוו. כ'האב עס אויך נישט גוט ארויסגעברענגט, ס'איז זייער אזוי ווי זייער זייער אזוי ווי. יעצט הייב איך אן צו פארשטיין וואס דו זאגסט. Meaning to say, ווען איך איך האב מיך געגעבן אזא ריק, כ'האב דיך אויסגעגאסן דיין קאפ וואסער, יא? Okay. איך האב עס נישט געטון, איך האב עס נישט געוואלט טון. מיין ב. מיין. ס'האט זיך געגעבן אזא ריק, איך האב נישט געכאפט, פארשטייסט? So דער וואס האט געזאגט די stupid statements איז א concoction פון צוואנציג דרייסיג יאר, ס'איז נישט עכט די איך, ווייל איך וואלט קיינמאל נישט געזאגט אזא זאך, יא? אדער איך וואלט קיינמאל נישט געטון אזא זאך. איך הער ווי דו זאגסט, אבער שטעל דיך פאר חס ושלום, נישט דיר, א צווייטער, ראובן גייט אריין אין זיין קאר, ער איז שיכור, ער drive ט אויף א גאס פול מיט קינדער, הרג'ט אפ א bunch קינדער, מען נעמט אים אין בית משפט, ער הייבט אן צו זאגן פאר די שופט, ס'איז נישט איך, איך האב נישט, ס'איז אלץ א concoction, so ס'מוז זיין ערגעץ responsibility פאר actions, ניין? So דו ביסט דא געגאנגען די רציחה, יא? יא. Okay, so ס'איז דא א זייער א controversial שאלה. Okay. הרג'נען א מענטש, okay, on a godly level, פון א godly perspective, איז right or wrong? למשל פנחס? כ'ווייס נישט, נישט למשל. הרג'נען א מענטש פאר no reason. וואס מיינט דאס? וויאזוי קען עס זיין godly פאר no reason? נישט godly move. ווען דו, כביכול, נישט דו, די אייבערשטער קוקט אראפ אויף די וועלט. יא. און ער זעט איינער הרג'עט דעם צווייטן. יא. Okay? איז it right or wrong? אין זיין פערספעקטיוו. אין די אייבערשטער'ס פערספעקטיוו? איך גלייב אז אלעס וואס ווערט געטון דא אויף דער וועלט איז בהשגחה עליונה. Correct. אבער אויף אונזער פערספעקטיוו, דא דא. ס'איז א עק וועלט. יא. עק וועלט. דער מענטש איז אריבערגעפארן דריי קינדער, ער איז א רוצח מ'דארף אים הרג'נען, יא? ס'איז עק וועלט. יא. So כ'ווייס נישט. כ'ווייס, כ'האב נישט קיין אהנונג. ווייל איך דארף וויסן אז די אייבערשטער האט די בעסטע פלאן פאר מיך, יא? יא. און he wants די best פאר מיר. Sure. שוין, so that's it. איך בין דאך נאר די processor דא. אבער איך וואוין דא. פארשטייסט? איך. So איך האב די, איך האב די, מיין body האט די guilt. יא. That's it. So ס'איז דא ערגעץ guilt. ס'איז דא regret? זעהט אויס אז ס'איז דא. ס'איז דא regret, ס'איז דא guilt, אבער ס'איז דא א understanding אויך אז דאס איז just נאר. ווייל דו ביסט connected מיט די אין סוף און פארדעם קענסטו פארשטיין אז אלעס וואס איז געשען האט געדארפט צו געשען. פונקטליך. אבער אבער קענסט נישט זאגן פארן טרינקן און און איבערטרעטן קינדער מיט א זאגן אה ס'איז אלץ בהשגחה יעצט דארפסטו behave ן. וואס הייסט איך קען נישט? וואס הייסט איך קען נישט? מעגסט נישט. קענסט יא, דו מעגסט נישט. איין מינוט, עס איז אביסל tough, אבער טאמער טו איך עס, יא? נו, לאחר המעשה, ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג צו process ן די זאך. Exactly. אבער פאר די מעשה, האלא, איך נעם אוועק דיין פלעשל, איך נעם אוועק דיין שליסל, גיי גיי שלאפן און און you know, פיר דיך אויף. Okay, so I think מען פארשטייט זיך יעצט. So ביסט געווען אין ארץ ישראל, האסט געהאט א good time? יא. וואס איז געשען נאכדעם? איך בין אהיים געקומען, איך בין געפארן אויף אומאן מיין איך די ערשטע מאל דעמאלטס, ראש השנה. כ'האב נישט געוואוסט דו האסט א שייכות מיט ר' נחמן. יא, א שייכות? איך בין געפארן צו אומאן. אויב ביסטו געווען אין אומאן האסטו א שייכות. האב איך א שייכות מיטן רעבן. הונדרעט פראצענט. איך בין א חתן געווארן דרייסיג טעג נאך ראש השנה. ווי אלט ביסטו געווען? Twenty two. Okay. Twenty two. מיין כלה איז געווען 17. Wow. יא. ברסלב? ניין. Okay. ניין. דעמאלטס האב איך, איך בין געווען desperate, פון די אכצן ביז די צוואנציג איז זייער desperate צייטן פאר א בחור, יא. וואס געשעט נאך די צוואנציג ווען מ'ווערט אויס desperate? ס'געווען שוין אביסל עלטער, גע settle ט, כ'האב באקומען א קאר, בקיצור, ס'איז געווען אזוי ווי מער גע settle ט. Okay. ווי לאנג איז געווען דיין דיין engagement? מיין engagement? איך בין א חתן געווארן יעצט דרייסיג טעג נאך יום טוב, איך האב חתונה געהאט March 18. אה, יא, נישט קיין לאנגע ווינטער. חתן געווארן, חתונה געהאט. די כלה איז נאך אלץ געווען 17? ווען? ביי די חתונה? יא. איך ווייס נישט, ניין, איך מיין אז נישט. דו ווייסט נישט ווען איר birthday איז? ניין, איך ווייס נישט. ניין, זי איז שוין געווען אכצן, זי איז גלייך געווארן אכצן, גלייך נאך די שידוך. Okay. און שוין, דאס איז געווען די story. האסט געהאט jobs? Like וואט? וואס הייסט דזשאבס? וואס האסטו געטון נאכן חתונה? So, כ'האב געארבעט אפילו פאר מיין חתונה, כ'האב געארבעט ביי א Amazon company. Okay, נישט די אייגענע? ניין, כ'האב געארבעט, כ'בין א employee, 740 דאלער א וואך. כ'האב recently געטראפן א טשעק פשוט, האב איך דערמאנט. האסט געוואוינט אין מאנרא? כ'האב געוואוינט אין מאנרא, חתונה געהאט דארט, און איך בין געווען די גרעפיקער, כ'האב געדארפט מאכן pictures, A plus pages, מיט די stuff. מיין ווייב האט געארבעט, so האט זיך אראפגע settle ט. ס'איז געקומען נאך מיין חתונה, כ'רעד וועגן פרנסה, יא? ס'איז געקומען נאך מיין חתונה האב איך געזען אז איך דארף באצאלן rent, ס'איז דא א קאר, ס'איז אביסל heavy, און ס'איז א יעדע חודש פון די פריש, ס'איז נישט אזוי ווי איינמאל כ'האב אפגעצאלט דעם קאר, בסדר, יעדע חודש נאכאמאל, און מ'דארף די ערשטע נאכאמאל זיין worried און די rent און דאס. So נישט יעדע חודש איז מיר געווען אזוי, כ'האב געארבעט, כ'האב געמאכט געלט, but כ'האב אויך געהאט expenses, כ'האב געוואלט אוועקפארן, כ'האב געוואלט קויפן פאר מיין ווייב presents, כ'האב געוואלט לעבן, יא, but כ'בין זייער, כ'האב אנגעהויבן ווערן choked, און כ'האב מיך שוין עצה געגעבן. כ'דענק כ'האב געטרייט צו פרעגן מיין טאטע צו מיין וואס איז די פלאן דא? זאגט ער מיר, איך האב אויך געקאלט מיין טאטע, איך האב אויך געקאלט מיין טאטע א האלב יאר נאך די חתונה, ער האט מיר געזאגט figure it out, נישטא קיין פלאן, figure עס אויס. so כ'האב געזען אז ס'איז אויף מיך. און ס'איז מסתם מיט marriage האב איך אויך אזוי געפילט. א האלבע יאר נאך מיין חתונה, כ'האב נישט קיין וואס טו איך מיט די פרוי? א ווייב, א דאס, ארויף אראפ, okay, ס'איז געווען fun, יעצט לאמיך אהיים גיין. meaning to say, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי עס איך עס, כ'בין געגאנגען צו א חתן רבי, אבער וויאזוי deal איך מיט א פרוי? ס'איז א אנדערע מין מענטש, א אנדערע מין. יא, ס'איז אינגאנצן אנדערע מין בריאה, ס'איז א whole different thing. so די גאנצע back פון חתונה האבן, ס'איז נישט שרעקעדיג, but ס'לייגט דיך אין א position, דו ווערסט א, דו ווערסט א זכר אלפא טאטע. פארשטייסט וואס איך זאג? דו ווערסט געענדיגט מיט די בערע צייטן, געענדיגט מיט די מיט די קינדערישע מעשות, און דו איז דא א קרייז. יא, be a man, be a be. כ'האב געזען דעמאלטס, כ'בין געווארן זייער aware about דאס, אז איך דארף מיך טשעינדזשן, איך דארף סטאפן צו קאלן מיין טאטע פאר יעדע פראבלעם, איך דארף ווערן די טאטי וואס גייט סאלוון די פראבלעם, soon גייט מען מיך קאלן, כאפסט? איך האב נישט קיין parking. so כ'האב געזעהן אבער ס'איז דא, כ'בין א analyzed מענטש, קען זיין אז מענטשן זאגן ס'האט מיט מיין חודש, כ'האב נישט קיין אהנונג, כ'בין נישט אזוי in tune מיט די חדשים. ווען איז דיין birthday? February. okay. so כ'האב analyzed מענטשן און איך זעה ס'איז דא טאטעס וואס זענען מאמעס. נישט אויף נישט אויף א controversial וועג, meaning to say, זיי האבן נישט די בעלות, זיי האבן מער feminine מענער. יא, זענען, יא, זיי האבן, גארנישט קומט נישט פאר, די חברה קענען נישט care נעמען פון גארנישט. דאס דאס איז א גרויסע פראבלעם, נאך א גרעסערע פראבלעם איז געווענליך האט יענער מאן, א פרוי וואס איז א man. פיין, איז דאך א גוטע שידוך אזוי. יא, אבער די energy איז messed up, ווייל די בעלות מוז זיין ביי אים, און די און די feminine מוז זיין ביי איר, און פיין, אבער it's bad energy. but ווען ס'איז צוויי feminines איז נאך ערגער, קיינער נישט דא נישט דא גארנישט. יא יא. האב איך געזען אז אז ס'איז שווער, ס'איז heavy, קיינער געט דיך נישט קיין attention פארן זיין א טאטע, קיינער געט דיך נישט קיין קיין recognition, קיינער קוקט דיך נישט אן. men go unnoticed. unnoticed, קיינער געט דיך נישט קיין recognition גארנישט, ס'איז דו אליין און פערטיג, דו דארפסט care נעמען, דארפסט זיין on top פון stuff. עס איז ס'איז א lifetime job, ס'איז נישט כאילו איך גיי זיין א טאטע פאר אפאר טעג און מ'וועט מיך, ניין, it's forever. און ס'ווערט נאר heavier. oh yeah. okay, און ס'איז נישט שרעקעדיג, ס'איז דא זאכן וואס קוקן אויס שרעקעדיג, יא, ס'איז דא זאכן וואס איז, מ'דארף עס קענען הענדלען און דאס, דאס איז life, life איז about growing און הענדלען pressure, אז דו ווילסט ווילסט קוק אן א מענטש, איך, עס איז נישט about די money, but מענטשן האבן ליב צו דזשאדזשן money, יא, מענטשן קוקן, מענטשן דזשאדזשן א מענטש זייער שטארק אויף זיין געלט. ס'איז איין metric פון success. פיין. א מענטש האט אסאך געלט, usually האט ער heavy פלייצעס. דער מענטש הענדלט א גאון, יא? די גרעסטע elites פון דער וועלט, זיי האבן פלייצעס, זיי קענען הענדלען, ווען מען ס'איז דא heavy heavy אין front פון דיין פנים, קומט מען אריין, פארשטייסט וואס איך זאג? ער ער עסט עס אויף מיט ביידע הענט, ער הענדלט די pressure, ער הענדלט די problems, face first. יא. כ'האב פונקט געזאגט פאר איינעם א, ס'איז מיר געפאלן אליינס די ווארט אז ווען די ווען ווען א חבר קאלט דיך מיט א פראבלעם יא, און און דו פילסט דיך ווי א גאנצע genius therapist, דו גייסט אים יעצט געבן די די advice פון די יאר יא, יעדער כמעט יעדער האט די מין feeling, פרענד קאלט דיך א צוקלאפטער, דארפסט אים נישט העלפן מיט געלט אבער דו געבסט אים די פאר ווערטער און דיין mind איז אין די ריכטיגע פלאץ ווי דו ווי דו געסט אים די ריכטיגע ווערטער די ריכטיגע חיזוק, מוזט נישט זיין עפעס א גרויסע מענטש, סתם א חבר צו א חבר, יא? יא. לייגסט אראפ די phone און יענער זאגט דיך wow האסט מיך אזוי מחזק געווען, האסט מיר ממש געראטעוועט, האסט מיך געהאלפן, ס'פילט גוט, יא? Sure. ס'פילט מורא'דיג גוט, יא? וואס געשען ווען דו האסט א פראבלעם? ווי גיי איך דא? וואס טו איך? ווי געווען דיין שלמה המלך חכמה כיטרע וואס דו האסט געזאגט פאר יענעם און דו ביסט געווען calculated אין קאפ און דו האסט געוואוסט פונקטליך וואסערע statements אים צו זאגן און שלעפן פון דיין book וואס דו האסט געליינט און און אים געבן די חיזוק און פילן גוט. ס'איז דא א וועג אריינצוטעפן אין זיך און מאכן א phone call to yourself, how do I solve this? איז דא מענטשן, כ'האב געזען friends, זיי האבן די זעלבע satisfaction צו solve ן א אייגענע פראבלעם ווי צו solve ן א friend's פראבלעם. They feel good about it. פראבלעם איז אז מענטשן ווערן זייער שנעל פארלוירן אין די אייגענע problems. אסאך מאל קען ער נישט זעהן די big picture און ער ווערט פארלוירן. יא, it's so not קוק easy. דיך אן ווי א חבר. לייג דיך ארויף אויף א freeway. דאס איז א. ס'איז דא א method פון דעם. ס'איז דא א method פון זיצן אויף א טיש. האסט אמאל געליינט דערוועגן? מ'זעצט זיך א אנדערע פלאץ. ניין. יא. ס'איז דא א method פון solve ן א פראבלעם. לייגסט, שרייבסט עס אויף א paper. שרייבסט ארויס קלאר די פראבלעם. קודם, קודם אין general solve ן problems if you know די פראבלעם איז 50 פראצענט גע solve ט, יא? so דו צו שרייבסט. אנערקענען אז ס'איז דא א פראבלעם וואס די פראבלעם איז, יא. וואס די פראבלעם איז, 50 פראצענט. לייגסט ארויס די פראבלעם, אראפגעשריבן written, און זעצט דיך דא אריין, יא? און דו טראכסט, ס'ווענדט זיך וואס די פראבלעם איז. But וויאזוי וואלט טאהש'ס רבי זכרונו לברכה אנגעקוקט די פראבלעם? וויאזוי וואלט ער ווען געטראכט די פראבלעם? זיי זיך מתבונן און טראכט וויאזוי וואלט ער ווען אנגעקוקט די פראבלעם, און try צו טראכטן וויאזוי ער וואלט ווען געטראכט. If you know good the person, פארשטייט זיך דארפסט נעם אפאר מענטשן וואס דו admire סט, ער מוז נישט דא זיין, ער מוז נישט זיין דא, און טויש physical דיין פלאץ, פארשטייט זיך דו קענסט בלייבן אויף איין פלאץ און זיך עכט מתבונן זיין קענסט עס טון, but די. ס'קען העלפן ס'איז ווייל א דו קוקסט פון די עקסערסייז, אנדערע ער זייט. זאגט ס'איז א exercise פון זיך actual טוישן, דו קוקסט אזוי ווי דו קוקסט אן די פראבלעם אויכעט פון א אנדערע פערספעקטיוו, ווייל ווייל פריער איז געווען אזוי יעצט קוקסטו עס אן אזוי. ווי האסטו דאס געלערנט? כ'האב עס געליינט ערגעץ. Okay. יא. So דאס איז about די פראבלעם. So מ'קען צוריקקומען צו די point פון זיך אליין call ן. Call דיך אליין אריין און solve דיינע פראבלעם. ס'איז נישט גרינג, אבער ווען דו האסט א פראבלעם, back ארויס א רגע, דאס איז די פראבלעם, איך בין איך, און איך בין דא צו solve ן די פראבלעם. און איך בין נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז נישט איך. פראבלעם איז א חלק פון מיך, ס'איז just איין ספר פון די big, פון די big. איך טרעף יעצט די פראבלעם. יא. Okay. So איך האב מיר דערזען אז איך דארף, איך דארף care נעמען פון stuff, איך דארף ווערן דא א טאטע, ס'איז נישט גרינג, ס'איז זיכער נישט גרינג צו גיין פון א, פון א מקבל, פון א בחור, פון א, צו ווערן אליינס א self. די מענטשן גייען דאס נישט ליב האבן, אבער די, אונזער גאנצע סיסטעם, און איך בין נישט איינער וואס רייסט אראפ די סיסטעם, אבער די בחורים זענען באמת מקבלים. און all of a sudden they get married און they crash into real life, like בחורים האבן נישט קיין responsibility בכלל. Right. יא, מען מוז עס fix ן. נאכאמאל, ס'איז, וואס זאל זיין די אנדערע, וואס געבן פאר בחור responsibility? אביסל יא, sure. יא, יא. Like איך האב נישט, איך האב נישט די solution but like איך זע, איך זע ס'איז דא א issue. ס'איז די גאנצע bag, ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז מאכן געלט אויך. יא. א בחור דארף אויס figure ן שוין ביי די 16 וויאזוי צו, וויאזוי געלט ארבעט. משא ומתן. קליינע זאכן. Basics, יא, basics, פראצענטן, קרן, big deal צו וויסן די זאכן, יא? יא. וואס דארפסטו עס געוואר ווערן ווען מ'שישקעט אין שול און דו טראכסט זיך, אה, דאס איז עפעס א פיינע נייעס talk, איך מוז געוואר ווערן וואס טוט זיך דא. Basics, basics, א credit, א security, א credit card, Simple things. טו נישט דאס, טו יא דאס. ניין איך מיין ס'איז אויך דא א פראבלעם אסאך מענטשן האבן חתונה און ס'איז דא benefits צו חתונה האבן but לאמיר זאגן זעקס חדשים א יאר נאכדעם זאגסטו you know what ס'איז געווען אסאך בעסער אלס בחור איך האב נישט געהאט קיין responsibility דו ביסט א טאטע יעצט and that's the ווען א בחור וואלט ווען געהאט מער responsibility אלס בחור אפשר וואלט ער געווען מער גרייט חתונה צו האבן. Transition איז smoother. יא. Right, עס קומט א ריזיגע bag אויף איינמאל, definitely. ס'דא אז ס'דא משפחות וואס קענען אויסהאלטן די קינדער און it's nice whatever but אפילו אזא מענטש אויב לערנט ער זיך נישט אויס אליינס, אסאך פון איך קען מענטשן וואס זענען קומען פון רייכע משפחות זענען די גרעסטע נעבעכס, יא. Cause they never זיי האבן קיינמאל נישט געלערנט וויאזוי צו זיין independent. So טאקע, okay. א טאטע קען וויי טון די קינד מיט געלט. יא, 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 trauma. Definitely, געבן צופיל toys, צופיל זאכן, זיכער. ער לערנט זיך נישט אויס צו ארבעטן, יא. נאכאמאל, זייער אסאך, כ'מיין די רובא דרובא מענטשן האבן אזוי חתונה, און די סיסטעם ארבעט, יא? מענטשן, מענטשן settle ן זיך, מען גייט, מען figure ט עס אויס, יעדער figure ט עס אויס. אבער ווייל די סיסטעם ארבעט, איך מיין עס איז אויך דא א healthy פלאץ מ'קען זאגן די סיסטעם ארבעט, אבער מ'קען עס אפילו בעסער מאכן. לאמיר מאכן ס'זאל ארבעטן אפילו בעסער. יא, יא. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access, אשריכם, מען דארף נישט זיין אויף די אינטערנעט, דער וואס איז נישט זאל בלייבן אויף די אינטערנעט, מען קען הערן טיף טיף פאדקעסט אויף די hotline, די phone number איז, 605-477-1888, that's 605-477-1888, tell your friends, tell your family. דער וואס האט יא אינטערנעט access און וויל זעהן מיין status, קען מיך שיקן א message, 929-777-5425, that's 929-777-5425. שקויעך and please enjoy the rest of the episode with ארי סאמעט. סאיז געווען אסאך פראנטן אויף אמאל וואס איך האב געדארפט וואס איך האב געדארפט מסדר זיין, א ווייב, געלט, Sure. סתם אזוי בעלות, סתם אזוי care נעמען. שוין, דארט האט זיך life אנגעהויבן. וואס האסטו געטון? וואס האב איך געטון? So האב איך געארבעט דארטן ביי עמעזאן, ס'איז געקומען אביסל שפעטער, האב איך געטראכט אז לאמיך מיך דערמאנען. איך געוואלט א בעסערע דזשאב. מער געלט. יא. So ס'איז געווען א איד אין קרית יואל, מיין טאטע, דאס, א חבר, כ'האב געטראפן א גוטע דזשאב אין די health care industry, גארנישט מיט graphics, כ'האב געדארפט recruit ן aides פאר patients, יא, home care, און דארט האב איך מיך אויסגעלערנט אסאך נייע זאכן, כ'האב מיך אויסגעלערנט corporate ביזנעס, ס'איז געווען זייער א corporate company, אה דאס, א resume האבן זיי מיך געבעטן, מיט א, ס'איז געווען זייער א corporate system, און כ'האב געהאט גוטע בעלי בתים, ס'איז געווען א גוטע דזשאב, אסאך געלט, אהיים געקומען, but ס'איז נישט געווען קיין, גארנישט איז נישט פארגעקומען, געקומען, געארבעט, געגאנגען, ס'איז סיסטעם. יענע צייט, יענע צייט. איז געווען אזוי ווי twenty nineteen מיין איך, בעפאר קאוויד, איך געדענק נישט, ס'איז דא זאכן וואס איך בין אזוי נישט, איך בין נישט אין טון ווייל ס'איז נישט וויכטיג פאר מיך, איך מיין א memory ארבעט מיט וואס איז מיט important, so dates איז מיך קיינמאל נישט געווען עכט important ווען ס'איז געשען וואס, as long ס'איז געשען. So איך בין געווארן introduced, מיין טאטע האט מיך introduced, שם די בעסטע טאטע מסתם, ווייל יעדער זאגט אז מיין מאמע מאכט די בעסטע חלות, so איך האב די בעסטע טאטע. מיין טאטע איז געקומען צו מיר און ער זאגט מיר, איך האב פאר דיר עפעס life changing. איך האב געזאגט changing איז א ווארט? Changing. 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 יעצט איז עס א ווארט. Life changing. ער וויל איך זאל עפעס אויסהערן, עפעס א שיעור פון דרייסיג מינוט, און ס'גייט טוישן מיין לעבן. So ער האט גערעדט צו מיך גראדע אויף אידיש, ער האט מיר געגעבן א שיעור אויף ענגליש, ער האט גערעדט צו מיך אויף אידיש, עפעס א גאנצע קאנצעפט אז א מענטש קען טראכטן, און מ'קען זיך פארשטעלן וואס מ'וויל, און מ'קען ווערן emotional about it, און נאכדעם קען מען עס actually טון, און מ'קען עס, מ'קען עס achieve ן. ס'איז געווען פאר מיך אזא מין כ'בין געווארן קוקו, כ'בין געווען like wow כ'האב געטראפן די freaking secret צו anything, איך קען טון anything, whatever איך וויל קען איך טון. ווי האט געהייסן די שמועס? ס'איז געקומען פון א מענטש א גוי וואס האט געהייסן באב פראקטער. אה of course. א טאראנטאער. יא. א טאראנטאער וואס האט געהאט א גרויסע שאיפה. יא יא. און so מיין טאטע האט דעמאלטס גענומען א קורס פון זיינע courses, און מיין טאטע איז געווארן זייער איבערגענומען, האט מיך געזאגט, ס'איז ממש די prime time, איך בין שוין דא דרייסיג יאר עלטער ווי דיר, צו וויפיל ס'איז, און דו ביסט דאך א פרישע אינגערמאן, ממש צייט יעצט פאר דעם. So מיין טאטע האט גענומען די קורס און איך האב איך האב עס אזוי איך האב עס אויסגעהערט איך האב עס מיטגענומען, ס'איז א expensive קורס, און איך ווייס נישט צו איך האב עס גע'גנב'עט, איך האב עס געהערט אזוי ווי מען גנב'עט א tape יא אויף טעלעגרעם, איך האב עס געהערט, איך האב עס געהערט און גע listen ט, ס'איז 12 שיעורים, און מען דארף, די פראגראם איז אז ער געבט דיר א שיעור פון א האלבע שעה, און דארפסט פאר צוויי וואכן איבערהערן די זעלבע שיעור יעדן טאג צוויי מאל. Oh boy. יא. שרעקליך boring. ס'גייט דיר אריין אין די ביינער. יא. דאס איז די גאנצע סיסטעם וואס ער וואס ער ברענגט ארויס אז repetition, די גאנצע חכמה איז repetition, איבערטוהן, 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 נאכאמאל, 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 נאכאמאל ביז ס'גייט דיר אריין. אזוי ווי א doggy, וויאזוי מאכסט אים פא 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 ביז ער טוט עס. חזרה. חזרה, חזרה, חזרה. Okay. ווייל ער זאגט די גאנצע וועג וויאזוי דו ביסט ביז יעצט געווארן געפראגרעמט איז חזרה. So די וועג וויאזוי דיך צו. נאכאמאל נאכאמאל מאכן עפעס אנדערש, נישט פון די ניי, whatever וואס דו ווילסט change ן, איז אנדערע מין חזרה. חזר דיך איין וואס דו ווילסט. So ס'איז פאר מיך געווען עפעס crazy. איך בין געווען א אריינגעטאנט אין דעם. ווען איך לערן עפעס לערן איך עס fully. כ'ווייס נישט צו איך האב ADHD, I don't know. מ'קען מ'קען עס אנקוקן אזוי, מ'האט קיינמאל נישט diagnosed אדער anything, but but ס'איז געווען צייטן ווען איך האב געקענט זיצן, לאמיר זאגן, Photoshop, כ'האב מיך אויסגעלערנט Photoshop, כ'האב גענומען א קורס דעמאלטס אלס קליינע בחור, כ'האב געקענט זיצן ניין שעה straight, א גאנץ טאג גיין אין בית כסא, א קאפ וואסער, צוריק קומען, כ'בין צוגענאגלט צו דעם שיעור. כ'געדענק שפילן פיאנא, כ'האב מיך אויסגעלערנט שפילן שפעטער געווען א בחור, אויכעט, כ'האב נישט געקענט אוועקריכן, כ'בין געזעצן פיר פינף שעה אויף דעם keyboard, געריסן שטיקער. so ווען כ'וויל זיין אריינגעטונט האב איך געקענט זיין אריינגעטונט פאר שעות, אבער ווען איך קען נישט focus ן קען איך נישט focus ן. דא, כ'ווייס שוין, כ'בין געווארן אזוי אריינגעטונט אין דעם, אריינגעשלעפט, ס'האט מיר גוט אינטערעסירט, געווען אינטערעסאנט אויך, ס'איז נייע data, און ס'איז נישט קיין ער דערציילט א מעשה, ער קייעט שטרוי, עכטע informative information. so, כ'האב עס גע'חזר'ט און געלערנט פאר זעקס וואכן, ווי לאנג ס'איז, 12 וואכן, און כ'האב עס געענדיגט, כ'בין געווען אזוי קוקו, און איך טראכט איך מוז קויפן די שיעור, כ'האב געענדיגט די שיעור און איך טראכט איך וויל עס קויפן, פארוואס וויל איך עס קויפן? ווייל איך וויל זיין committed, איך וויל עכט זיין committed, איך וויל פילן א חלק אין די זאך. ס'איז קונה זיין. יא. כ'האב געבארגט 12 טויזנט דאלער. אזויפיל קאסט די שיעור? יא. האסט שוין אויסגעהערט אלע זאכן? יא. האסט פשוט געוואלט אים געבן די געלט? איך האב געוואלט האבן די פראגראם, איך האב נישט געוואלט געבן קיין שום דאלער, איך האב געוואלט זיין committed און פילן גע trigger ט יעדע צופרי וואס איך שטיי אויף אז איך מוז לערנען די פראגראם. איך האב געזען ווי valuable ס'איז, האב איך געוואוסט אז טאמער גיי איך swipe ן די 12 טויזנט דאלער, okay, איך גיי נישט קענען שלאפן ביינאכט, יא, ווייל איך איך האב נישט קיין 12 טויזנט דאלער, איך האב עס געדארפט בארגן, איך האב גענומען א גמ"ח, יא, איך צאל נישט קיין פראצענט. האסט זיי געזאגט פארוואס דו ווילסט נוצן די געלט? ניין, איך האב געמאכט אזוי, מיין טאטע האט דעמאלטס חתונה געמאכט, זיי געבן א גמ"ח, בקיצור, איך האב גענומען א גמ"ח, פאר פינף יאר האב איך באצאלט ביז 2024. interest. נישט interest, איך האב נישט געצאלט קיין penny interest, נאר גמ"ח. okay. און די פיר יאר האט מיך עס געהאלטן אין טאן. יא, ווייל 200 דאלער א חודש איז געווען די payments. ס'איז נישט נוגע די זאך, but איך זאג סתם די idea אז איך האב געפילט איך האב באצאלט אזויפיל געלט פאר די זאך, לאמיך עס דורך קאכן, לאמיך דאס קענען אויסעווענדיג, לאמיך לאמיך עס האבן אין מיך. און אזוי האט טאקע געשען. כ'האב עס נישט נאכגעלאזט, פאר צוויי יאר straight, ס'איז געווען קאוויד דעמאלטס, ס'איז געווען גוטע צייטן צו צו לערנען, כ'בין געווען אליינס, כ'בין אין פלארידע פאר דריי פיר חדשים, ס'איז געווען ס'איז געווען גן עדן צייטן, so דעמאלטס האב איך עס ממש implanted אין מיך, און ס'איז געקומען א point ווי איך האב געזען ס'איז דא גוטע information, איך האב די information, אבער בתכלית, לאמיר דאס, let's put it to work, וואס די מעשה דא? אלעס גוטע information, ס'איז גוטע concepts, אבער. so כ'האב געטראכט לאמיך עס prove ן. no money no nothing, איך וויל prove ן אז איך קען גיין out of thin air, שרייבן א מחשבה אויף א צעטל, און זיך עס איבערזאגן יעדן טאג, און ס'גייט געשען. כ'גיי פילן כאילו ס'איז שוין געשען, כ'האב געדאנקט די אייבערשטער ווי גוט איך פיל אז ס'איז שוין געשען. איך ווארט נאך א שעה צייט יעדן טאג, איך האב געקויפט אזא Indian pillow, איך האב מיך אראפגעזעצט אויף דעם קישן, א שעה צייט געווען. אזוי? יא, נישט דווקא אזוי, געווען אין la la land. פשוט עולם הדמיון. עולם הדמיון. אזא מין געשמאקע פלאץ צו זיין, right? קומט ארויס פון דארט, ביסטו like אזוי ווי רבי שמעון בר יוחאי נאך די מערה, דו ווילסט הרג'נען יעדעם. ניין, דו האסט crazy motivation. יא, איך מיין צו זאגן דו ווילסט הרג'נען יעדעם ווייל. קענסט אייננעמען די וועלט. יא. יא. so, איך בין געווען אזוי איבערגענומען אז איך האב א tool אין מיך וואס קיינער האט נישט, נישטא קיין חיות, נישטא קיינער וואס האט די tool פון מחשבה. God's token. יא. מחשבות איז God's token. די פראקטער איז ער איז religious in any way? כ'ווייס נישט אבער ער מישט אריין דארט religion? ניין. no. zero religion. ווייל דו ווייסט אז חסידות איז פול מיט מיט די אלע ideas. פיין יא. פיל, ווייסט דו דו ספרים אויף דעם. יא יא יא. איך מיין איינע פון די טעכטער פון רבי עובדיה יוסף האט געשריבן א ספר הייסט מחשבה תחילה. ס'איז אין עברית און יעצט אויך אין ענגליש אויף וויאזוי מ'קען, ר' מאטא פראנק האט געשריבן די סוד הגלוי. ס'איז דא שיינע, like ס'איז נישט קיין foreign, מענטשן גייען הערן באב פראקטער זאגן אה ער איז א Christian דאס, ער איז, די אלע זאכן זענען rooted אין די תורה. יא יא definitely. פארקערט כ'האב כ'האב הנאה געהאט אז ער associate עס נישט מיט קיין שום religion און נישט מיט קיין שום. ווייל ער קען connect ן מיט אלע מענטשן. יא יא ער גייט די די באשעפער that's it. So ס'איז פאר מיך געווען fascinating, איך האב געוואוסט איך מוז עס try ען, אז איך האב עס גע try ט ווייס איך אז ס'ארבעט און איך קען עס טון מיט anything. So וואס האסטו גע try ט? So איך האב אראפגעשריבן אויף א צעטל, איך געדענק איך בין געווען אזוי ווי fascinated פון Joe Rogan, Joe Rogan ער זיצט מיט מענטשן און ער רעדט אזעלכע אינטערעסאנטע מינע concepts, איך טראכט ביי אונז אידן איז עס נאכנישט דא, לאמיך נעמען מענטשן וואס האבן actually דאס געטון, זיי האבן געטראכט א מחשבה, אויף גארנישט, זיי האבן נישט זיי גארנישט זייער טאטע, זיי זענען אליין self made, זיי האבן זיך אליינס succeeded, און ס'מוז נישט זיין געלט, לאמיר זאגן איינער האט זיך געבויט א organization, אדער איינער איז געגאנגען אויף גארנישט, ער איז געווען א אפגעריסענער אין חדר, ער האט זיך געטראכט עפעס א dream, און ער executed, ער איז געווארן א רב, וואס א חילוק וואס, ס'איז irrelevant, ווייל success איז דאס איז valued ביי א מענטש. איך, איך, ביי מיך success איז עפעס אנדערש ווי ביי דיך. Sure. פארשטייסט? ביי מיך, אין general success איז איז succeed ן. ס'מיינט נישט success אין אין זיין א מיליאנער, obviously ס'איז א חלק דערפון, אבער succeed ן, דו succeed, יא, דו ביסט אנגעקומען, succeeded. אין איין פלאץ, יא. So, כ'האב געשריבן אויף א צעטל אז איך וויל האבן א פאדקעסט ווי איך גיי זיצן מיט מענטשן. כ'געדענק עס. און כ'האב נישט געמאכט קיין שום חשבון, כ'האב געטראכט, so די exercise איז אז ער לייגט דיך אריין אין א spot אז let's say דו האסט 500 ביליאן דאלער אין Chase, חוץ פון דיינע buildings און הייזער און investment, דאס איז just cash money וואס זיצט, און דו האסט אלעס, דו האסט אלעס וואס דו ווילסט, אלעס קלאפט, אלעס איז מסודר, everything איז okay, דו ביסט on top of the world, וואס טוסטו? שטייסט אויף 11 אזייגער, וואס טוסטו? וואס זענען דיינע, ווי ווי drive ט דיך? וואס וואס ווילסטו טון? וואס ווילסטו מסדר זיין? וואס ווילסטו וואס ווילסטו accomplish ן? וואס גייט דיך גוט מאכן פילן? So איך טראכט צו מיך און איך טראכט און איך טראכט, איך וויל נישט בויען קיין הייזער פאר מענטשן, איך וויל נישט געבן עסן. קיצור, איך בין געגאנגען אהער און אהין, און איך זעה איך האב ליב צו מאכן music, איך האב ליב צו מאכן ווידיאוס, איך האב ליב צו motivate ן מענטשן דעמאלטס, קיצור, איך האב ליב צו מאכן גוט פילן אנדערע מענטשן, דאס איז די בתכלית, דאס איז די subtotal feeling וואס איך בין צוגעקומען צו, אז ס'פילט גוט, צדקה פילט גוט, איך האב ליב צו געבן פאר אנדערע מענטשן ווייל איך וויל פילן גוט. שוין, איך האב עס אראפגעשריבן אויף א צעטל. איך אהרן סאמעט, די און די date, האב א פאדקעסט, איך רעד מיט מענטשן און מען גייט דורך וויאזוי זיי האבן געבויט זייערע חלומות און עס executed, וויאזוי עס איז actual געשען, ווייל איך ווייס נאכנישט וויאזוי עס איז געשען, איך וויל דורכגיין מיט די מענטש די פונקטליכע steps, דו האסט גע dream ט און וואס איז געשען, וואסערע obstacles האסטו געהאט, וואס האט דיך גע push ט ווייטער צו גיין, און אהער און אהין און אהין, למעשה ביסטו אנגעקומען. כ'האב אזוי ארויפגעברענגט מענטש נאך מענטש, כ'ווייס נישט צו, בקיצור יא, יעדער פון זיי זענען successful אויף זייער story. ארי סאמעט Talk. ארי סאמעט Talk. און כ'האב עס גע prove ט. כ'האב עס געהעריג גע prove ט. כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג וויאזוי איך גיי באקומען די די מענטשן וואס קומען ארויף. ס'איז געווען out of nothing. די ערשטע guest איז געווען פאר מיך א wow. ווער איז געווען די ערשטע? ער הייסט הרב אפל, ער טוט antiques. Okay. ער טוט זייער גרויס אין antiques, ער פארקויפט ספרים מיט בריוון, בכלל זייער זייער גרויס. עס איז זייער אינטערעסאנט געווען, ס'איז פאר מיך אינטערעסאנט געווען, איך בין אראפ צו זיין פלאץ, מ'האט געזען זאכן, מ'האט discussed, ס'איז very interesting, און די וועג וואס איך האב עס באקומען, זיין nephew דאס, ער האט מיר געטון ממש א favor, עס איז געווען successful, ס'איז געקומען, ס'איז געווען views, מענטשן, מ'האט גע like ט, subscribed, איך האב מיך געצי, איך האב נישט expected גארנישט, איך האב, איך האב מיך אזעלכע rules אין מיין, אין מיין, אין מיין life, כאילו try איך צו האבן rules, יא, don't expect anything, appreciate everything, יא, ס'איז אזוי ווי. כ'ווייס, איך האב נישט קיין אהנונג, everything, אלע, הכל ריווח, איך האב נישט קיין אהנונג, אפילו נאך יעצט, כ'לייג ארויס עפעס א ווידיאו, אך, דאס איז נישט גע hit, כ'האב נישט די מין feeling, פארשטייסט? ס'איז נישט, נישט דא די מין קאנצעפט. און competing by the way אויך, ס'איז נישט דא, דאס איז שוין א ביזנעס rule, we don't compete, we create. So איך compete מיט מיך אליין א גאנצן טאג, ס'איז דא יעדע ווידיאו וואס איך קום ארויס, try איך צו ווערן בעסער, און נישט נאר ווידיאוס, anything, יעדע זאך וואס איך וויל beat ן ארי סאמעט, דאס איז די subtotal. צוריק צו אונז. כ'האב עס executed, כ'האב געמאכט צען צו 12 podcasts, נאר האב איך געזען עס איז געווען זייער זייער שווער, יא, דו ווייסט יעצט. האסט געהאט sponsors? אה! וואס sponsor? איך דארף נישט קיין sponsor, וואס דארף איך sponsor? איך בין אין high sky, איך האב executed א dream bro. ווער האט דאס אויסגעצאלט? דאס קאסט אפ אסאך געלט. ניין, וואס קאסט? ווער האט געמאכט דיין video production, editing, אלע? so כ'האב געטראפן א חשוב'ע אינגערמאן וואס ער האט anyway געהאט equipments מיט זאכן, מ'האט זיך צוזאמגעקויפט, איך האב אים געזאגט איך גיי דיר פופציג פראצענט פון די רווחים וואס קומט אריין, צו ס'איז פון. וואס רווחים? so כ'האב געטראכט איך גיי האבן sponsors, איך גיי. קיצור און מ'גייט YouTube, כ'האב נישט קיין אהנונג, כ'האב, דאס איז נישט געווען די רעדע, די רעדע איז נישט דאס, די רעדע איז execute ן די dream. Okay. So. און דו ארבעטסט נאך אלץ אין healthcare? כ'ארבעט נאך אלץ אין healthcare, יא. Okay. יא. למעשה, למעשה מיין איך האב איך געהאט אפאר sponsors, אינמיטן האב איך געטראפן, כ'האב דעמאלטס געכאפט די קאנצעפט, איך בין אראפ מיט דעם, מיט דער וואס האט געכאפט מיין פאדקעסט, כ'דענק איך בין געגאנגען צו Chicken Chuck, ער האט מיר געגעבן דעמאלטס אפאר דאלער, און כ'האב געמאכט דארט א ווידעא וואס איך עס אפאר זאכן, so ס'איז דעמאלטס געווען אויך א שטיקל ad, די ערשטע, נישט די ערשטע מאל, ס'איז געווען, כ'קען צוריק גיין צו די מעשה פון די ערשטע מאל וואס כ'האב געמאכט א ad, but דעמאלטס איז אויך געווען א official זאך, מ'האט געמאכט א ad, א sponsor, מ'האט עס אריינגעלייגט אינמיטן די פאדקעסט, ס'איז געווען official. But למעשה, די שטוב אינדערהיים קומט אהיים, נו, וואס טוט זיך מיט rent? וואס טוט זיך מיטן קאר? האסט executed א dream אדער? וואס טוט זיך מיט ברויט? וואס טוט זיך מיט שבת? I don't know. איך try צו טראכטן וואס קען איך טון, וויאזוי קען איך מאכן געלט? Okay, so איך דארף מאכן עפעס א dream וועגן געלט, איך דארף מאכן עפעס א vision וועגן געלט. So יענע צייט איז געווען אזוי ממש פאר COVID, האב איך געהאט א גוטע friend וואס ער האט געוואלט דעמאלטס עפענען א distribution company אין די CBD, דעמאלטס איז געווען CBD א נייע זאך, community, so איך בין אריין מיט אים, איך האב גע quit מיין דזשאב, אויכעט ווייל איך בין שוין נישט קיין ארבעטארער, איך ארבעט שוין נישט פאר קיין מענטשן, איך בין שוין נישט די מין mentality, איך בין שוין נישט אין די בערע line, איך בין שוין נישט אין די פענאמענע line, איך בין א טאטע און איך I will figure it out איין וועג אדער די אנדערע. At least האב איך געמיינט אזוי. So איך האב גע quit מיין דזשאב, דאס איז געווען אויך א step וואס כ'האב געוואוסט איך דארף quit ן מיין דזשאב, איך דארף ארויסגיין פון די mentality, איך דארף ארויסגיין פון די mentality ווי איך בין relied אויף א בשר ודם, איך בין relied, איך ווייס וויפיל איך גיי מאכן נעקסטע וואך, איך האב נישט קיין שום בטחון, איך מוז, איך מוז לעבן אין די עכטע ווי א פייגל, איך ווייס נישט, איך גיי ארויסגיין אין וואלד, מען וועט זוכן וואס קען מען אהיימברענגען פאר די משפחה. דאס איז די highest level of בטחון, נאך עד היום הזה, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי מיין נעקסטע client גייט קומען, יא? איך פארלאז מיך, איך בעט די באשעפער יעדן טאג, שיק מיך אריין געלט. So ס'איז געווען א שטארקע דורכברעך פאר מיך, יא? גייט ארויסגיין פון די פון די set payroll, יא? איך quit, איך quit מיין דזשאב. מיין ווייב פרעגט, וואס הייסט דו quit סט דיין דזשאב? וואס איז די פלאן? די פלאן? איך quit מיין דזשאב, איך ווייס נישט, דו ביסט מיט מיר? כאפ מיך אן, אונז גיימער דורכגיין גיהנום, but we'll figure it out, איך זאג דיר מ'גייט עס אויס figure ן. ס'איז נישט געווען easy, איך זאג דיר באמת ס'איז נישט געווען easy. But מ'האט עס דורכגע push ט, מ'האט דורך, ס'איז געווען שווערע וואכן, שווערע חדשים, push גע push ט גע push ט. Pause, איך בין, כ'האב געעפנט דעם ביזנעס, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן COVID, מ'איז אוועקגעפארן, מענטשן זענען געווען זייער, די וועלט איז געווען זייער אויף א scary פלאץ, מ'האט שוין היינט פארגעסן, ניין, איך האב נישט זיבן יאר פארגעסן. נאכדעם, but ס'איז געווען זייער זייער, פאר מיך איז עס געווען עפעס אזא, נאכדערצו צוזאמען מיט די נייע information איז געווען אזוי ווי, כ'ווייס נישט, זייער אזא, זייער עפעס א שטארקע צייט, ס'איז געווען דעמאלטס די גאנצע, די גאנצע דאנקן די אייבערשטער איז דעמאלטס אריינגעקומען שטארק, יא, די כי טוב השם מענטשן האבן עס realized, ס'איז געווען עפעס זייער א positive צייט, ס'איז געווען negative צייטן אבער ס'האט זיך געטוישט עפעס א mental paradigm shift איז געווען עפעס אזא. אין די גאנצע וועלט. יא. איך האב עס געפילט, I felt it. א upgrade, ס'איז אריינגעקומען א נייע two point o. So ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. איך האב נישט געטון וואס איך האב געדארפט, איך בין נישט געווען ready צו פירן א קאמפאני. וואס איז געווען די נייע? CBD distribution, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. איך האב געטרייט צו זוכן clients, ס'איז נישט, Wasn't my thing. למעשה איז אריבער א שטיק צייט, אהער אהין, כ'האב געטרייט, כ'דענק נישט, מאכן websites אדער דאס, כ'דענק נישט פונקטליך די זאכן, כ'האב געטרייט צו מאכן געלט אליין, כ'האב דא דארט געמאכט, כ'פלעג טון websites, בויען פאר מענטשן, היינט איז עס שוין נישט valid די זאך, אזוי ווי א מענטש שלעפט מיט א elevator פלעגט מען אמאל שלעפן, יא? יא. בערך אזא זאך. כ'האב עס געזען, I experienced it. געווען אין אינדיע, ס'איז דא א doorman, יא, ער עפנט אויף, ער מאכט מיט די הענט. דו ווייסט אין אמעריקע קען איך דרוקן א button און דו ביסט טויט. יא, so דאס איז דעמאלטס געווען די דורכגאנג. נאכדעם בין איך אנגעקומען צו א פלאץ, אויכעט מיט די מיט די מיט די course מיט די information, אז איך דארף מיך settle ען, meaning to say אין מיין קאפ דארף איך וויסן וואס איך וויל, איך דארף פונקטליך וויסן וואס איך וויל, at least איך דארף מיך אזוי איינרעדן, ס'מוז נישט זיין ס'גייט אזוי געשען, די אייבערשטער האט זיך זיינע פלענער, זיינע זאכן, but איך דארף איך דארף וויסן וואס איך וויל, וואס וויל ארי סאמעט? וואס ווילסטו? So כ'בין געווען זייער צומישט, וואס, ווייל כ'האב געוואוסט אז אויב ס'איז narrow down צו איין זאך, איך גיי גיי מיך commit ן, איך גיי חתונה האבן צו די זאך, גיי איך succeed ן, איך גיי ווערן number one אין די game, but כ'ווייס נישט וואס, כ'ווייס נישט וואס, איך זאל ווערן א זינגער, איך זאל ווערן די גרעסטע זינגער, וואס וויל איך ווערן די number one? כ'האב נישט געוואוסט, איך האב געפרעגט, איך האב גע question ט, איך האב געפרעגט די אייבערשטער, איך האב מיך געפרעגט, איך האב מיך געוואונדערט, איך האב געליינט אסאך ביכער פון גרויסע מענטשן, אידישע, ענגלישע, אלע מיני, איך האב געזען questioning איז געווען זייער א שטארקע זאך, זיך פרעגן. יא, sure. Questioning, כ'דענק נישט צו צו טאמאס עדיסאן צו איינשטיין, יעדער האט געפרעגט. דער עולם האט געפרעגט ווען זיי האבן געוואלט עפעס invent ן. אברהם אבינו. אברהם אבינו האט געפרעגט. יעדער האט געפרעגט. אלע די גרעסטע האבן געפרעגט. מ'האט געפרעגט. און ווען מ'האט געפרעגט, there is always a תירוץ. דאס איז אייביג א תירוץ. ס'איז נישט אין די ריכטיגע צייט, נישט אין די צייט, יענע צייט. אייביג follow ט א תירוץ פון א קשיא. דארפסט נאר זיין willing צו הערן. יא. יא? דאס איז אויך זייער א keep keep asking, פרעג פרעג, דאס דאס בלייב אין די question, בלייב אין די question, נישט פרעג אפשר יא אפשר נישט, זייער אסאך מענטשן פרעגן א question און מען גייט טריפט זיך אויס, יא אבער אויב נישט, אויב יא אויב נישט, הייבט זיך שוין אן די די self self טריפט זיך אויס, דער regret, דער cringe הייבט אן אריינרעדן. So כ'האב מיך גע question ט over און over, פארוואס בין איך געבוירן, וואס איז מיין life designed געווארן פאר? כ'האב געטראכט דעמאלטס, ס'איז געווען א נייע זאך, מיינע פריינט זאגן אז ס'איז דא psychedelics, מ'גייט צו ayahuasca, און דארטן איז דא א experience וואס נישט נארמאל, מ'קען דארט access ן, כ'האב געטראכט איך בין אזוי צומישט, איך גיי גיין צו דעם circle, נעמען psychedelics. דא אין געגנט? יא. Okay. נישט געפארן קיין בראזיל? ניין. נעמען psychedelics. און די מח גייט ווערן קלאר. מ'גייט זיך אויסקלארן, מ'גייט וויסן פונקטליך וואו, מ'גייט access ן די פלאן. כ'האב מיך איינגעשריבן. איך האב געדארפט צו גיין מיט די ערשטע circle, כ'ווייס ס'איז נישט די ערשטע circle, ס'האט זיך נישט דעמאלטס אנגעהויבן, but די ערשטע circle ווי די היינטיגע רעבעס פון די industry, ס'איז דא היינט אסאך רעבעס אין די industry, יא? I guess, יא. די היינטיגע רעבעס זענען געזעצן ביי די ערשטע circle, איך האב געדארפט זיצן ביי די circle. טאקע מיין פריינט האט מיך געשלעפט דארט. איך האב מיך איינגעשריבן 250 דאלער. Okay, that's cheap. יא. כ'מיין ס'האט געדארפט זיין אויף א דאנערשטאג נאכט, ס'איז געווען מיטוואך נאכט. איך קען נישט שלאפן. איך בין אנגעדרייט. וואס גייט, וואס איז דאס? וואס גייט, ווי גייט מיך דאס נעמען? וואס די פלאן דא? But still, די pressure פון די וואס בין איך געמאכט פאר, וואס בין איך געבוירן פאר, איז געווען סאך העכער אין מיין קאפ. ס'האט מיר ממש גע trigger ט, ס'איז אזוי ווי, ארי, וואס איז ארי געמאכט פאר? וואס איז מיין שליחות? וואס איז מיין זאך דא? וואס, ווייסט כ'מיין, ס'איז דא 8 ביליאן מענטשן, וואס בין איך? וואס בין איך? What's my mission? וואס איז מיין purpose? ס'האט מיך געענגט און גע bother ט, ווי וויאזוי figure איך עס אויס? איך האב פארשטאנען בשעת מעשה, דאס איז אויך געווען א blessing, אז כ'האב פארשטאנען די dig ן און זוכן איז אויך א חלק פון די trip. so דאס איז געווען א שטיקל blessing וויאזוי מ'רופט עס, נישט יעדער כאפט עס בשעת מעשה, אז דאס איז א חלק פון די זאך, you gonna figure it out, don't worry, but די זוכן איז אויך א חלק פון די trip, די journey איז די experience. מיטוואך נאכט, איך קען נישט שלאפן, איך בין אנגעדרייט, ס'איז פארטאגס, ס'ווערט אזוי ווי דריי פיר און איך ווער drowsy אזוי מיד, און איך בין געבליבן אין מיין question, איך בין געבליבן tough tough, וואס איז ארי סאמעט געמאכט פאר, וואס איז ארי סאמעט געמאכט פאר? literally, איך בין אזוי ווי, מ'קען מ'קען אריינפארן אין די, ס'דא ס'דא levels פון, איך ווייס נישט צו ס'הייסט awareness, אבער ס'דא, יעצט ווען אונז רעדן זעמיר אונז אויף אויף beta mode הייסט עס. הייסט די vibration cycle הייסט beta, ווען דו מאכסט צו דיין אויגן דו באקומסט נישט קיין נייע information איך בין שטיל, הייסט אלפא, איז אביסל slower, די vibration זענען slower, נאכדעם איז דא theta און delta. וואס איז נאך פאר אלפא? ניין, נאך אלפא קומט theta און נאכדעם קומט delta, delta איז deep sleep, alpha איז ווען דו ביסט אויף, but דו האסט פארמאכטע אויגן, דו הערסט נישט קיין נייע information, דו זעסט נישט גארנישט, you're in your inner self, יא? theta איז די פינף מינוט פאר דו שלאפסט איין, דו געסט א טראסק אראפ צוויי שטאק, דאס איז theta. אדער ווען דו וועקסט דיך אויף, ביסטו אזוי, ביסטו יא דא, נישט דא, דאס איז theta. א מענטש קען עס access ן אין meditations. okay. If you calm yourself enough, דו ביסט אין דיין subconscious, דיין subconscious mind איז מער אויף ווי דיין conscious basically. But דיין conscious איז גענוג אויף אז דו זאלסט קענען operate ן אין די subconscious. כאפסט? יא. זייער זייער א thin line. So טאקע ביי theta איז די פלאץ ווי hypnosis געשענט, וויאזוי מען קען פארפירן א מענטש'ס beliefs, דו קענסט טוישן אינערליכע זאכן. איך בין מסתם געווען דעמאלטס אין א theta mode, איך בין געווען זייער מיד, זייער down אזוי ווי איך, נישט down אין depression, איך בין געווען עכט אויסגעמוטשעט און מיד און מיין קאפ איז געווען אויסגעמוטשעט. עס איז ממש געווען ווי אין א חלום. ס'איז כאילו געווען, by the way אסאך מאל דאס הייסט day dreaming, ווען דו ווען דו ביסט דארטן, דו ביסט נישט זיכער צו ס'איז געווען א חלום, האב איך דאס גע'חלומ'ט, לאמיר זאגן דו ליגסט אין בעט אדער דאס געטאן, בקיצור, כ'האב עס געזען ווי אין א חלום, ס'האט צוריק גע flash ט מיין גאנצע לעבן, פון כמעט פון אלס קליינע יונגל, ס'האט גע flash ט אויף צוריק pictures, יעדע movement, כ'שטיי און כ'זאג קדיש, טשקטשקטשקטשק, ווייסט כ'מיין, כ'בין פורים רב אין ישיבה, אין חדר, כ'בין געווען עפעס די גבאי, כ'האב געזינגען אויף א mic, pictures, מיין טאטע האט מיך געקויפט ביי מיין דריי, נישט מיין דריי, מיין פינף יאר האב איך שוין געהאט א mic מיט א speaker, ס'פליעט pictures אין מיין קאפ, און ס'קומט מיר ארויף די ווערטער, performance. ווי א נבואה, ממש ווי א נבואה, באמת, עס קומט מיר ארויף די ווערטער, performance, און איך פיל אזוי ווי זזזזזז, מיין גאנצע body אזוי, פום, ס'געט אזא, ווייס איך, אזוי ווי די שטיין איז out, איך געווארן light, light headed אזוי. איך האב געפילט עפעס אזוי מין גוט, אזוי מין אזוי ווי רואיג, wow, וואס האב איך נישט געטראכט דערפון, bro, וואס ביסטו אזוי blindsided, ס'איז אזוי קלאר, יא. ס'איז אזוי קלאר. די lightning moment. ס'איז אזוי קלאר, איך ווייס נישט פארוואס איך האב עס נישט געזען, ס'איז אזוי קלאר, ארי, דו ביסט ממש געבוירן פאר דעם, דו ביסט designed פאר דעם. און ס'איז געווען מיט דיר די גאנצע צייט. יא, די גאנצע צייט, די front פון מיין פנים, דו ביסט designed פאר דעם, דו ביסט ממש געמאכט פאר דעם. איך געווארן אזוי מין רואיג, קודם האב איך גע cancel ט מיין session פאר מארגן נאכט, איך האב געטראכט. צוריק באקומען די געלט? יא, דאס איז שוין, בקיצור, יא. איך בין געווען אזוי מין רואיג, איך האב געטראכט, איך האב שוין, איך בין שוין געווען אין די העכסטע psychedelics, איך האב שוין אלעס גע hit. ווייל מען קען אנקומען אן דעם, מענטשן ווייסן נישט. אלע די chemicals וואס מ'נעמט איז שוין אין דיין brain. אביסל breathing, אביסל דאס, דו קענסט. מ'קען עס access ן, איך האב שוין גע access ט. By the way, דו האסט געזאגט זייער שטארק יעצט, האסט געגעבן אזא וויש אזוי, די אלע chemicals. איז שוין אין דיין brain. איז שוין אין דיין brain פארדעם, נישט קיין חילוק וועלכע drug דו נעמסט. הונדרעט פראצענט. Anything, צו דו sniff סט, צו דו נעמסט, צו דו פילסט. איך האב מיין לעבן נישט גענומען קיין drug, איך בין אנגעקומען צו, נישט אלע די פלעצער, אבער צו אסאך פון די פלעצער. יא. ווייל מ'קען עס, מ'קען עס access ן. You have it within you. Oh yeah. יא. That's crazy stuff, מ' experience די מין, די מין highs, wow. Natural special special times. יא. so דאס דאס איז געווען פאר מיך א מין enlightenment אז wow! איך בין געפארן פון דארט, איך בין אויפגעשטאנען, איך געדענק איך בין אויפגעשטאנען צופרי, בין איך געווען like wow another day, ס'איז געווען משוגע excited צו לעבן, איך האב געוואוסט אזוי קליינע טעג און מען גייט שוין כמעט שטארבן, און איך בין אזוי special, איך בין, ס'איז נאר דא איינס פון מיך, ס'איז נישט קיינמאל, one of one. one on one, און איך האב געלעבט מיט דעם every day, און okay, okay, דו ביסט דא פאר performance, בארואיג דיך, okay, ווי נעמט מען זיך צאם, וואס טוט מען דא? וויאזוי מאכן מענטשן געלט אין performance? כ'וועל אנגעהויבן אריינקוקן, מענטשן זינגען, מענטשן טוען, מענטשן מאכן. so דעמאלטס איז געווען א status, ס'איז געווען א news, א news status, ס'איז געווען אפאר, כל העולם, Jewish News, ס'איז געווען אפאר גרויסע statuses, און כ'האב געזען די חברה מאכן געלט, וויפיל בעט ער פאר א ad, ער לייגט ארויף נייעס, אהער און אהין, קיצור. און א חבר איז געקומען צו מיר, איך האב אויסגעלאזט א part, איך האב דעמאלטס געטראכט איך וויל טון content, איך וויל טון ווידיאוס, איך בין געגאנגען צו מאנהעטן צו gas stations פאר free, איך האב אנגעהויבן פילמען, איך האב געזען אז איך באקום followers, האב איך געמאכט אז קענסט subscribe ן צו מיין channel, איך האט אויף Instagram א channel, פאר אכט דאלער א חודש קענסטו זען מיין content. וואס האסטו געמאכט ביי gas stations? איך בין געגאנגען צו א מענטש, איך האב אים געפרעגט צו ער האט געז. איך האב נישט קיין געלט פאר געז. ער האט געטשעט דאס, איך געב אים א צוואנציגער, איך האב אים צוריק געגעבן א הונדערטער. פארן מיך פארן זיין generous. אזעלכע מיני שטות, homeless אין גאס, אים געגעבן עסן, ממש שטויות. א friend האט זיך באהאלטן מיט די phone, ס'איז געווען זייער אומקלאר. Mister Beast. Mister Beast, what do you mean? ס'איז אסאך ערגער, ס'איז א. but למעשה, איך האב געהאט 62 subscribers. okay. okay? איך האב געזען דא, ס'איז א ביזנעס, קומט אריין, כ'ווייס, הונדערט דאלער א חודש, צו וויפיל? 62? What do you mean? 62? יא. 62 times 8? יא. I'm bad at math, but דאס איז אפאר הונדערט דאלער. אפאר הונדערט דאלער? כ'דענק נישט. יא, הונדערט דאלער, whatever. יא? כ'דענק ס'איז נישט געווען קיין סאך געלט. כ'דענק איך האב מיך נישט געפרייט. כ'האב מיך נישט געפרייט, און איך האב געטראכט דא מוז זיין עפעס, דא מוז זיין עפעס מער, so איך האב געהאט דעמאלטס א friend האט מיך געטראפן, אז איך קוק אן די WhatsApp status, דו גייסט דו עפנסט א open platform, מענטשן subscribe ן, און דו קענסט לייגן ads אויף דיין, קענסט לייגן ads אויף די ads, genius idea, וואס ווען ווי וויאזוי געב איך מיך א עצה, איך האב נישט קיין אהנונג. so מיין idea אין קאפ איז געווען אז איך דארף מאכן ווידיאוס, interesting ווידיאוס, איך האב דאך שוין געהאט געמאכט דעמאלטס snaps און זאכן, איך האב געוואוסט איך דארף מיך גוט, איך דארף כאפן די מענטש'ס אויג, איך דארף עפעס טון out of the extraordinary, אז די מענטש זאל מיך אנקוקן און וועלן subscribe ן צו מיך, און נאכדעם קען איך שוין אריינרוקן א ad, איך בין דעמאלטס, מיין גאנצע mindset איז אויך געווען אז. איך גיי צוזאמרופן דעם ציבור, כלב בן יפונה איז געווען אין מיין קאפ. כלב בן יפונה האט זיך אויפגעשטעלט ביי די מרגלים מעשה, יא, האט זיך אויפגעשטעלט אויף א שטיין, און געגעבן א שריי. יעדער האט געמיינט ער גייט העצן אויף משה רבינו, יא? קענסט די מעשה? You tell me. יעדער האט געמיינט ער גייט העצן ביי די מרגלים, ער גייט זיך נעמען העצן אויף משה רבינו. למעשה, האט אנגעהויבן רעדן און האט אנגעהויבן פארקערט די opposite. מיטגעגאנגען מיט די זאך. נישט נישט העצן גארנישט מיט די חלק, די חלק איז איך מיך אויף דא גייט זיין content, דא גייסטו ווערן entertained, דא גייסט זיין דיין outlet, דא די status איז number one status, אזוי האב איך עס advertised, הער רבותי קומטס ענק צאם דא גייט זיין לעבעדיג, יעדער איז זיך צאמגעקומען דער עולם איז דא, איך האב געזען. איך וויל נישט אויסלאזן די חלק, מיין חבר האט מיר געזאגט וועגן די מעשה אז מ'קען מאכן א WhatsApp status, איך האב געטראכט אין מיין קאפ אז איך דארף מאכן אינטערעסאנטע content, דאס האב איך שוין געזאגט, און איך גיי נעמען ads, יא? יעצט וויאזוי מאך איך אינטערעסאנטע content? איך דארף האבן א טיעם, איך דארף האבן א מענטש, איך דארף האבן א. כמעט פאר א יאר צייט בין איך געזעצן יעדן טאג און זיך imagine ט, נאכאמאל כ'האב גענומען די זעלבע מהלך ווי די פאדקעסט, אראפגעזעצט, imagine ט, כ'האב כ'האב עס imagine ט אויף א extreme וועג, קען זיין איך גיי נאך אנקומען דארט, ס'איז נאכנישט ס'איז נאכנישט reality די original dream, כ'האב מיך imagine ט ווי מיין גאנצע לעבן ווערט אפגעפילמט, אלעס, פארשטייט זיך חוץ מיין private life, but everything, כ'שטיי אויף צופרי, ס'איז דא א טיעם, מען פילמט פרישטאג, lunch, supper, מען גייט דאווענען, די גאנצע life ס'איז streaming, ס'פארט א באן. און איך קום איך גיי און איבעראל restaurants מען צאלט יא פארשטייסט ס'איז אזוי ווי vlog ן איך גיי אריין און איך האב נישט געוואוסט ווער ווער קען דאס זיין איך האב געטרייט צו פרעגן א ווידעא דאס איז נישט געווען די right guy איין טאג קום איך אריין איך פלעג גיין אין שוויץ אסאך איך קום אריין אין שוויץ און literally א בחור walk ט מיך אנטקעגן, אזוי דערצייל איך די מעשה, but ס'איז נישט געווען א בחור walk ט מיך אנטקעגן, איך בין עס. איך בין דער guy וואס דו זוכסט. וויאזוי האט ער געוואוסט אז דו זוכסט? ער האט מיר נישט געזאגט איך זוך, but literally ער האט אריינגע walk ט אין מיין לעבן, ער געבט א walk אריין, איך בין דא. איך קום אן אין שוויץ, זיצן 12 בחורים דארט. ארי סאמעט? דו מוזט עפעס זען. מוזט עפעס זען. וואס איז די מעשה? דער בחור, ער האט געמאכט א ווידעא, איך פלעג דעמאלטס מאכן wedding songs, ארויסגעגעבן א wedding song, די lyrics איז געווען זייער אזוי ווי דערציילט מעשות, איך פלעג try ען צו מאכן די lyrics זייער אינטערעסאנט, נישט איין שורה זאל האבן מיט די אנדערע, יעדע שורה זאל זיין א נייע א נייע געדאנק כאילו יעדע יעדע האלבע שורה, און דער בחור איז געגאנגען און געמאכט א ווידעא, ער האט גענומען, ער איז געווען אין קעמפ, ער האט גענומען בחורים מיט מיט קינדער מיט actors און האט אויסגע act די ווידעא, but אויסגע act, דו קענסט אסאך מאל מאכן א ווידעא, לאמיר זאגן א ניגון פון, לאמיר גיין מיכאל שניצלער ווייל ער ער האט מעשות ווי דו קענסט גוט, ער האט אויך געמאכט ווידעאס אויף זיינע מעשות, יא? נעמסט א ניגון פון א מעשה פון א צדיק און דו קענסט מאכן א ווידעא, יא? מאכסט א, מ'זעט א צדיק זיצן, די חסידים, מאכט דאס אהער אהין, אביסל shots. נאכדעם איז דא וואס יעדע ווארט וואס ס'ווערט געזאגט האסטו א עקסטערע shot פאר דעם. כאפסט וואס איך זאג? ער האט אויפגעהויבן די טעפל און ער האט א שפריץ געטאן, יא? האסט א עקסטערע shot וואס ער הייבט אויף די טעפל און ער געבט א שפריץ. okay דאס איז געווען א נישט נישט א ריכטיגע example but ס'דא געוויסע shots וואס דו קענסט ווען טון אין איין shot די מענטש זאל פארשטיין וואס דא איז פארגעקומען און נאר דאס actual execute ן די זאך וואס איז געשען. ס'איז געווען exotic, עכט א exotic ווידעא, ס'איז געווען, איך בין משוגע געווארן, דו האסט גענומען יעדע ווארט דא און אויסגע act ממש ממש הונדערט פראצענטיג. ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט, איך זאג אים, וואס וואס טוסטו, ווער ביסטו? איך לערן אין ארץ ישראל, איך בין א בחור, קום אהיים, איך האב פאר דיר א, איך האב פאר דיר א ביזנעס דא, קום לאמיר לאמיר רודערן. שוין, ער האט צוריק געפארן גראדע אויף ארץ ישראל, ס'איז געווען א האלבע יאר שפעטער, ער האט צוריק געקומען, און איך בין אים נאכגעלאפן א גאנצן צייט, ס'איז דא, איך האב א idea, מ'מוז, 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 אהיים געקומען, ארויסגענומען א אפיס, געעפנט א LLC, געמאכט א logo, און מ'האט געמאכט א פלאן, און יעצט האט מען גע launch ט, יעצט האט מען גע launch ט דעם ביזנעס, און ברוך השם דא שטיי איך היינט, איך בין נאכאלץ, איך בין נאכאלץ פארלוירן אין מיין, אין מיין game. ס'איז געווען, די launch איז געווען צוויי וואכן, אה, אויך א וויכטיגע זאך וועגן launch, אזוי האב איך געטון ביי די פאדקעסט אויך, און דאס איז געווען א געוויסע מהלך וואס, כ'געדענק נישט איך האב מיך עס אויסגעלערנט, but דאס איז זיכער א מהלך פאר מענטשן אפילו, נישט נאר פאר מיך. איך האב ארויסגעלייגט צוויי וואכן פארן אנהייבן anything, האב איך ארויסגעלייגט א poster, א ווידעא, subscribe to my channel, ווייל דא גייט זיין chaos. איך האב באמת נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך גיי post ן, איך האב נאכנישט געהאט די ערשטע ווידעא, איך האב נאכנישט געהאט די idea, איך האב נאך גארנישט געהאט. איך האב געוואוסט אבער, if there is commitment, איז דא accountability, ווייל די מענטשן זענען דא, מען גייט מיך פארהאלטן, דער עולם איז דא, so איך באקום די massive pressure. מיט די פאדקעסט האב איך געהאט די זעלבע זאך, איך האב ארויסגעלייגט posters, ס'גייט זיין א פאדקעסט, איך האב נאכנישט געהאט די מענטש, איך האב נאכנישט געהאט גארנישט, איך האב נאכנישט געהאט אפילו די videographer, דאס האט מיך אריינגעלייגט אין pressure, אז איך, האסט דאך עפעס געזאגט דא, you gotta execute it. און איך האב עס שוין געזען אפאר מאל, די מהלך ארבעט, ס'ווענדט זיך פאר וועם, פאר מיך ארבעט עס זיכער, ווען איך געב מיך א throw אונטער די באס, פארשטייט זיך מיט שכל, איך ווייס אז, שוין, so דאס איז געווען די, דאס איז געווען די launch, אונז האמיר אנגעהויבן, און אונז האמיר אנגעהויבן אן אויף פאר א יאר צייט, האבן אונז כמעט יעדן טאג גע post א ווידעא, every day, ס'איז געווען תורה, ס'איז געווען interesting זאכן, נייע זמנים, סתם שטויות, מעשות פון צדיקים, דאס, every day, יעדן טאג ביסטו געווארן entertained. און ס'האבן אנגעהויבן אריינקומען מענטשן, איינער האט advertised זיין poster, איינער דאס, און כ'האב געזען אז איך כאפ ווידיאוס, כ'האב אנגעהויבן outreach ן צו companies, אפשר ווילסטו איך זאל אראפקומען צו דיין store, מאך עפעס א אינטערעסאנטע מעשה, מיט א דאס, מיט א יענץ. שוין געהאט דארטן עפעס א. ערשטע ווידיאו געווען סתם פאר free, די ערשטע פאר ווידיאוס בין איך געגאנגען סתם מאכן interesting vlogs און ווידיאוס. לאמיך טראכטן ווער ס'איז געווען די ערשטע paid customer, איז געווען א sprinter, איינער וואס טוט אזעלכע trips, און ער האט מיר געצאלט, צאלט, געבן א deposit, איך בין געווען פרייליך, איך האב א deposit, יעצט דארף איך אים deliver ן, און מ'גייט שלעפן נאך געלט, א invoice, איז געווען וואו, זאך legit, און I gave him all I got, I gave him, איך, מער וויפיל געלט ער האט מיר געגעבן, און דאס איז אויך איינע פון די זאכן וואס מ'האט אונז אויסגעלערנט אין די קורס, give the person always מער value וויפיל געלט value ער געט דיך. עס איז no big deal צו טון אזא זאך, יא? ווען א מענטש, let's say דו charge געלט פאר די פאדקעסט, יא? אפילו 500 דאלער. נישט דווקא מיין פאדקעסט, but in general, if you give the man א פיש כאפער, איז עס valuable וויפיל, נישט ווייסט איך מיין? ווען דו קויפסט א book פאר 20 דאלער, די book איז ווערט millions. אויב ס'טוישט דיין mindset, יא. Correct. So ווען איך ווען איך מאך פאר א מענטש א ווידעא try איך אז ס'זאל יענעם ברענגען סאך מער value וויפיל ער געט מיך, אפילו ער געט מיך 20 טויזנט דאלער פאר א פאר א 60 מינוט ווידעא, פאר 60 second ווידעא. איך try דו זאלסט מאכן 100 טויזנט דאלער אויף די ווידעא. פארשטייסט? נישט אן קיין numbers און גארנישט. על כל פנים איז געווארן excited, א customer ארויף אראפ און דאס blew off, ס'איז געווען ס'איז געווען מורא'דיג א שטארקע זאך, G-Star, כ'ווייס נישט צו מסתם מענטשן מענטשן קענען עס, געדענקן עס די real fans, און דאס האט געברענגט איינס, די אנדערע, נאך איינס. כ'האב עס געזען. כ'בין אריין אין ביזנעס דורך דעם, מענטשן די מענטשן האבן עס עכט ליב געהאט, מענטשן האבן מיך אפאר מאל געזאגט, שוין מסתם פאר א יאר שפעטער, איך דארף אזא G-Star ווידעא. און ברוך השם, נו האב איך האב איך אליינס געטראכט, so so דא קומט אריין compete ן מיט myself, איך האב געטראכט א גאנצע צייט וויאזוי קען איך beat ן די G-Star? דאס, קומען מיט א דאס, מיט א יענץ, א גאנצן צייט, איך בין נאך יעצט אין דעם mode. קענסט ווערן אבער פארלוירן אין דעם, ווייל sometimes you think איך האב געטון אזעלכע גרויסע זאכן, וויאזוי גיי איך קענען גיין העכער פון דעם? ס'איז like א ס'איז א pressure. ס'איז ס'קען זיין pressure אפילו ייאוש אויך, like דאס גיי איך שוין מער נישט top ן. ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא, ווייל מענטשן פרעגן דאס אייביג creators, אין general, נישט נאר מיך. דו האלטסט נישט גייסט אויסלויפן פון ideas? אויב לויף איך אויס פון לופט, וועל איך פארשטייסט? גיי איך אויסלויפן פון ideas. Ideas איז די אייבערשטער'ס אייבערשטער'ס game. מיין פארטנער זאגט אייביג, די אייבערשטער האט created, פון דארט און ווייטער מאכט שוין יעדער נאך. דיין פארטנער איז דער בחור? יא. שוין חתונה געהאט? ניין. Okay. פארשטייסט? So אלעס עס איז נישט דא, די ideas איז די אייבערשטער'ס, ס'איז נישט און און. Crazy ideas דו האסט. ס'איז די trust אין די אייבערשטער, דאס איז אויך א מורא'דיגע זאך ווען ווען ס'קומט למעשה צו צו טראכטן א idea, מיין פארטנער איז מער די idea personnel. ער איז funny? ס'איז נישט funny, מיינע זאכן זענען נישט אזוי funny. האלא. Entertaining מער ווי funny. They're hilarious. פיין, יא. אבער ער איז א ער ער קומט אויף מיט funny זאכן? יא, יא. All די scripts איז עס אלעס זיין קאפ. ער איז א genius פון א קאפ. סיי אין script און סיי אין predict ן וואס מענטשן גייען ליב האבן. ווייסט? פארשטייסט? Relatable to people. למעשה, so אסאך מאל, ער איז זייער creative, און ער ווייסט אויך אז ס'קומט פון די אייבערשטער, ער איז זייער פארלאזט אויפן אייבערשטער, און און דאס מאכט אים creative, דאס מאכט עס זאל נישט זיין באקסעדיג, ער ווייסט יעדע idea איז, ס'איז אלעס די אייבערשטער, און ס'איז נישטא קיין limit, ס'איז עכט נישטא קיין limit. און ס'איז נאך, ס'איז נאך מער אינטערעסאנט, ווייל איך, אסאך מאל לאמיר זאגן מ'דארף, מ'דארף טראכטן א idea, יא? לאמיר זאגן ס'איז דאנערשטאג, זאג אים, טראכט עס איבער שבת, נישט טראכט עס, but לאז לאז עס זיצן, אסאך מאל מ'לאזט א idea זיצן, ס'קומט א גוטע idea, בום בום בום, ווייל ער ווייסט ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין צייט ווען די אייבערשטער זעצט זיך אוועק, okay you know what, יעצט לאמיך מיר ארויסשיקן דעם טשעק, די idea איז available all the time, דו דארפסט נאר אריין tune ען, דו דארפסט נאר זיין אין channel. פארשטייסט? די second דו ביסט, דו קענסט זיין אינמיטן דיין highway אין front פון די border ווארטן פאר א רויט light מיט דיין פאספארט אין די האנט, if you well enough positioned זיך אריינצולייגן אין דעם פלאץ, מצמצם, קענסטו דארט זיין. איך טרעף personally בדרך כלל דווקא ווען מען מאכט א היסח הדעת, that's when they come. כ'האב אמאל געליינט א בוך איינער האט געשריבן ווען ער ווען ער איז stuck גייט ער צו זיין ווייב ער fold laundry. Because ס'נעמט דיך אין אזא פלאץ, repetitive whatever, ס'נעמט דיך ארויס פון דיין אייגענע בילד, all of a sudden boom די idea comes. Boom געט א קום אריין, ווייל דו האסט אים געלאזט זיצן. יא, מיט א רואיגקייט אבער, נישט מיט א pressure. יא, but כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט צו ס'איז א גוטע זאך צו דאס, but ער, איך קום צו די point, אבער ער ווארט נישט. He doesn't wait. עכשיו, די idea גייט יעצט קומען, ס'איז נישט דא. און ס'קומט? און ס'קומט. Under pressure באקומט דער מענטש די most genius idea, און איך קוק אים אן. מ'מוז זיין focused, dialed in. Dialed in און עכטע trust. עכטע trust אז די אייבערשטער גייט מיך שיקן די idea ווייל ס'איז necessary. ווייל ס'איז נאך א זאך, אסאך מאל קען מען באקומען pressure. יא אה, צוריק צו די beginning פון די conversation ווען מ'האט גערעדט pressure. א מענטש א מענטש דארף קענען handle ען pressure. ווען עפעס געשענט צו דיין life, מ'האט מיך דאס גע teach ט פון אלס יונגל, ווען עפעס געשענט אין דיין life מיינט אז דו קענסט עס handle ען. גארנישט. אויב דו גלייבסט אין גאט, יא. יא, שוין. ס'איז irrelevant צו דו גלייבסט צו נישט, דו גייסט עס דורך גיין. איך האב נישט קיין choose ן צו איך זאל זיין א יתום צו נישט. Right, אבער ס'איז דא מענטשן רעכטס צו לינקס גיי איך דאס דורך גיין. ס'איז דא מענטשן וואס check ן ארויס. און? ער האט געפילט ער האט נישט געקענט. Okay, so בטחון, obviously מיט אמונה, נעמט עס די מענטש אויף א גרינגערע path. יא. יא. So דא, דא איז פונקט אזוי א בטחון level, א זאך וואס ער דארף, ער דארף וויסן spontaneous, דא גייט, איך קען handle ען די דזשאב, איך קען, אפילו עס איז א ריזיגע זאך, איך ווייס נישט פון ווי די idea גייט קומען, די אייבערשטער גייט מיך העלפן, ס'גייט זיכער קומען, די expectation איז אזוי שטארק אז ס'הייסט. איך בין א טאטע און איך האב א טאטע. יא, that's it. That's it, ממש דאס. און ס'ארבעט. די בטחון game ארבעט. נישטא וואס צו רעדן. Wow. דו האסט א warehouse full of props? Like וויפיל מאל האסטו געדארפט עפעס איין prop און דו האסט נישט, איך זעה כסדר ברענגסט זאכן like האסט א collection פון costumes? What's the. ניין, so איך ווייס נישט איך האב שוין איבערגענוצט, אמאל אמאל נוצט מען איבער, אונז פלעגן האבן, איך האב געהאט א אפיס פול מיט זאכן, סאו סתם א storage פלעגט זיצן. ס'דא Amazon, ס'קומט און ס'דא גענוג צייט פאר, usually פאר א א ווידעא, ס'דא די process פון idea, פון concept, מ'קאנפערמט מיט די customer, ס'דא גענוג צייט, א costume, א prop, וואטס איז usually disposable. האסט שוין אמאל געהאט א זאך וואס דו האסט געמאכט א ווידעא ready פאר די customer, customer זאגט נע, כ'וויל עס נישט? כמעט נישט, ווייל איך וועל זאגן פארוואס כמעט נישט, כ'האב איינמאל געהאט אזא זאך אין די beginning, סתם מיין דריטע customer, which also כ'האב confirmed א script מיט אים, און ער איז נאכדעם געקומען, זיין ווייב אהער אהין, בקיצור. But usually איז עס, usually איז די script זייער קלאר אויסגעשמועסט, און און אפילו די מענטש דארף א edit, יא לאמיר זאגן איך האב אים געשיקט א draft, און ער זאגט אה איך וויל צולייגן אזא ווארט, איך מיין אז דאס זאל מען אראפנעמען אדער איך מיין מ'זאל די, מ'קען זיך ארומרוקן, און ס'דא אסאך מאל edits. ס'איז דא אמאל וואס די customer האט נישט ליב, כ'האב איינמאל געהאט גראדע, איינמאל געמאכט פאר א גראסערי א ווידעא, גרויסע גראסערי, finish די ווידעא, send it in, I don't like it. So כ'האב געזאגט האסט נישט ליב, but אונז האמיר agreed אויף דעם, און זיי האבן איבערגעצאלט. צאלט צוויי מאל בעסער. יא, נישט צוויי, וויפיל ס'קאסט צו refilm ען, און ס'האט מיר ס'האט מיך נישט געפאסט. וואס הייסט? די genius פון די אינדוסטרי איז אויפגעקומען מיט א idea, we executed, איך איך בין נישט קיין איך בין נישט קיין game שפילער, איך מען judge ט מיך אויף מיינע זאכן, יא, so איך קען נישט, איך קען נישט play ען קיין games. מענטשן judge ן מיך אויף מיינע ווידיאוס, באמת, יא. קענסט נישט האבן איינס וואס איז נישט, וואס קלאפט נישט. So, so. נישט ליב געהאט די concept? Like what was the. ער האט נישט ליב געהאט די concept. Okay. ער האט עפעס אנדערש קען זיין בעסער. און איך האב געהאלטן ס'איז fire, כ'האב געהאט צוגעברענגט נאך א actor, ס'איז געווען fire, עכט funny געווען. למעשה די אנדערע idea די אנדערע idea איז ארויס אריינקומען מיט א נייע idea, יא ס'גוט, מ'האט עס executed און ס'איז געווען fire! Fire! מענטשן, אזוי ווי די די G-Star ווידעא, מענטשן האבן האבן מיך א גוטע שטיק צייט נאכדעם געזאגט איך דארף אזא ווידעא, איך דארף אזא ווידעא אזוי ווי די קאמפאני. עכט עכט funny, איך like, ס'איז געווען viral, viral stuff. איך okay, אסאך מאל ווייסט מען נישט, ס'איז talent, ס'איז איך דארף מיך אראפבייגן, okay, ס'איז נישט, איך דארף אויך וויסן אז דאס איז נישט יעדע מאל איך גיי איבערמאכן מיינע ווידיאוס גייט עס אויסקומען בעסער, נישט דאס איז די game, but. יא, ווייל דאס אויך קענען face ן. Nice. דו זעסט דיך אלס א video creator אדער א זינגער? ס'איז interesting. איך בין נישט קיין זינגער. צוויי albums. צוויי albums, אין די midst אויף א דריטע. Okay. But, but איך בין נישט קיין זינגער. וואס מאכט א זינגער א זינגער? Oh boy, we're getting philosophical. ס'דא, ס'דא מענטשן וואס מ'גייט קיינמאל נישט הערן פון זיי, און זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין albums און נישט composed קיין ניגונים, אבער זיי זענען זינגערס, זיי זינגען. יא. So וואס מאכט, דיין קאריער איז זינגען? ניין. אבער ס'איז אריינגעמישט אין דעם. ס'איז אריינגעמישט אין דעם. חתונות, די intros, די. יא, יא, יא. ס'איז זיכער דא, ס'איז נישט מיין prime career און ס'איז נישט א זאך וואס איך לויף נאך, כ'האב עס קיינמאל נישט envisioned. איך פלעג פארקערט, איך פלעג האלטן אז זינגען ביי א חתונה איז זייער א שווערע זאך, און ס'איז, בקיצור, ס'איז too heavy פאר מיר. זינגסט שיין. דאס איז שוין דיין opinion. יא, עס איז מיין opinion. פיין. So איך האב ארויסגעגעבן מיין ערשטע ניגון פאר א חבר'ס חתונה. איך האב געשריבן די ווערטער. איך פלעג שרייבן אייביג. איך האב ליב געהאט צו שרייבן novels, נאכדערצו נאכדעם וואס איך בין געווארן א יתום. איך האב געשריבן מיין גאנצע מעשה וואס איך בין אריבער. איך פלעג שרייבן סתם מעשות. איך פלעג ליינען אסאך. איך האב ליב געהאט צו שרייבן as well. איך קען נישט גוט spell ן אדער anything. די story. So, ס'איז געקומען, מיין friend האט חתונה געהאט. איך בין אהיימגעקומען פון ארץ ישראל. יא, אהיימגעקומען פון ארץ ישראל פאר די חתונה, און אויפן וועג אין בן גוריון airport האב איך געשריבן די ווערטער. מען גייט אין סטודיאו, מען גייט מאכן עפעס א wedding song, די חברים, ס'איז געווען דעמאלטס wedding songs, א פאפולער זאך, מען גייט מאכן עפעס א wedding song, מ'האט גענומען איין friend קען גוט זינגען, איך מיך געהאלטן אז איך קען, איך קען צוזאמקלאפן די ווערטער, און שוין. נישט געווען אין סטודיאו, איז געווען איין line, האב איך געטראכט איך גיי געבן א זינג אריין איין שטיקל, שוין איך קען זינגען, אין סטודיאו sound ט יעדער שיין, so איך געבן א זינג אריין, איך האב מיך געפרייט און דאס, און כ'האב געהאט אפאר friends, זיי האבן געמאכט א גאנצע מצב פון די שטיקל, זיי האבן עס reposted אזוי און דאס, און מיך געזאגט wow דו זינגסט אזוי גוט און דאס, זיי האבן מיך געלייגט אין א bubble, און okay פיין. אזוי געווען נאך א חבר'ס חתונה אויך געווען די זעלבע זאך, כ'האב נאר געזען איין line, כ'האב געשריבן די ווערטער, אויך נישט אינגאנצן געשריבן, but כ'בין געווען אין די production, כ'האב ליב געהאט א סטודיאו, ס'איז געווען אינטערעסאנט, ס'איז געווען אזוי ווי דער מענטש אין סטודיאו, קיינמאל נישט געווען. און אזוי געווען שפעטער, די דריטע wedding song האב איך מיך אליינס ארויפגעשטעלט, איך קען זינגען, איך וועל אנהייבן די ערשטע פאל, די צווייטע פאל, כ'האב מיטגעברענגט א friend, געוואלט זיין אליין, און מ'האט זיך אויסגעטריפט, מ'האט, ס'איז נישט געווען אלס א זינגען ווייל איך קען זינגען, ווייל ס'איז געווען מער אינטערעסאנטע lines, ס'איז געווען אביסל funny, האב איך געטראכט, לאמיר לאמיר טריפן דא, לאמיר מאכן א געשמאקע זאך. ס'איז מער געווען די רעדן, אריינזאגן, אריינטון. און אויך מיין חבר איז געווארן אביסל עלטער, די די בחור וואס פלעגט זינגען אין beginning, און ער האט געזאגט ער וויל נישט זינגען, so. So ס'איז ממש געווארן אזוי ווי פארכאפט, ס'איז נישט געווען אזוי ווי כ'האב געהאלטן אז איך קען זינגען, כ'האב אנגעהויבן זינגען, ס'איז נישט געווען עפעס major. אזוי געפארן wedding song נאך wedding song, און איך בין געווארן א שטיקל כאילו גבר אין wedding song, ס'איז געווען איינס נאך איינס, ס'איז געווען גוטע feedback, גוטע views, מענטשן האבן עס ליב געהאט, ס'האט איבערגעדרייט, און אזוי אן. שפעטער האב איך שוין יא ארויסגעגעבן סתם, כ'בין געווען מיט friends, כ'האב געזען כ'האב שוין anyway א portfolio, כ'האב א גוטע ניגון, כ'האב ליב געהאט music, ארויסגעגעבן פאר פורים, פאר דאס, כ'טריי צו טרעפן א sponsor, ס'איז געווען fun, ס'איז געווען סתם געגאנגען אין סטודיאו, ס'איז געווען, נישט געווען קיין נגיעה, כ'האלט ס'נישט דא קיין נגיעה, that's it, און די ערשטע album, ערשטע album איז געווען א idea פון משה יאקאב. Okay. ער איז געקומען לאמיר מאכן א CD, קען מאכן ניגונים. איך האב געטראפן א sponsor, די אינגערמאן magazine. די גאנצע CD האבן זיי געספאנסערט? יא. Wow. און איך זאג ס'איז זיין paparazzi, איך געב איין ניגון גיי איך שרייבן פאר ענק, ס'גייט זיין א advertisement, ס'וועט זיין א מצב. שוין זיי האבן באצאלט די קאסט און איך האב עס ארויסגעגעבן, success דאס. די אלבום איז געווען 36 מינוט לאנג, איך האב שוין דערציילט די מעשה, און האט עפעס א באלעבאטישע אינגערמאן, ער האט א הויז אין מאנסי, און ער פלעגט פארן פון וויליאמסבורג אין מאנסי יעדע ערב שבת, צו זיין שבת הויז. און זיין זון האט נישט געלאזט גארנישט אנצינדן נאר די אלבום, נאר ארי סאמעט. ס'מאכט מיך פילן אזוי גוט. כאילו. שוין, so דער אינגערמאן call ט מיך אן, האלא, איך בין דא אויפן GW, איך האלט שוין ביי די צווייטע מאל הערן דיין אלבום, איך קען נישט אזוי. איך געב דיר וויפיל געלט דו ווילסט, מאך א נייע אלבום, עס נעמט אזוי לאנג ווי פון וויליאמסבורג ביז מאנסי. יא, so איך בין נישט קיין, איך בין נישט קיין overdraft guy, ווען א מענטש טוט אזא זאך, און בכלל ביי sponsors ביי דאס, איך בין נישט אזוי ווי. ער האט גארנישט געבעטן נישט קיין ads נישט קיין. גארנישט, פארקערט ער האט נישט געוואלט מען זאל וויסן. איך מוז קענען דעם מענטש. יא. האט א גרוי א ריזיגע קאמפאני, ער קען ווען נוצן, איך ווייס נישט ער קען נוצן די advertisement, איך מיין whatever. נאר דאס איז שוין unique, איינער געט דיך א sponsorship ער בעט דיך גארנישט. יא. so ער האט מיר געזאגט אז ס'מוז זיין DJ, okay. זיין זון האט ליב DJ, און עס דארף האבן ווערטער, עס דארף האבן אידישע ווערטער. שוין, איך, איך, מענטשן פרעגן מיך, וואס האסטו נישט גענומען פופציג אלפים פון אים? ער זאגט שוין יא, נעם! פארוואס כ'האב נישט געזאגט פופציג אלפים? ווייל ווען איך זאג אים פופציג אלפים געט ער מיר עס נישט. How do you know? קענסט מאכן א meditation. איך הער, איך דארף עס נישט. איך דארף עס נישט מיין איך צו זאגן. האסט געדארפט, האסט געוואלט ארויסגעבן א אלבום, ער האט עס געצאלט, יא איך פארשטיי. יא יא יא, איך בין נישט דא צו מאכן געלט אויף דיר יעצט. דו ביסט נישט קיין דריי קאפ. ס'דא מענטשן וואס ווען מ'געט זיי עפעס לויפן זיי מיט דעם. זיי נארמאלע מענטש, ער וויל דיך צאלן, יא I understand you hundred percent. איך קען מיר שלעפן מיט 5000 דאלער מער אויך. פארשטייסט? Right. יא. Let me ask you a question. דו האסט מורא פון די direction ווי אידישע מוזיק גייט? כ'ווייס נישט. ניין, ס'איז נישט קיין, ס'נעמט א direction. ביסט comfortable? ניין, ס'איז, listen, ס'איז געגאנגען יום טוב ערליך, מרדכי בן דוד. יום טוב, איין מינוט, יום טוב ערליך איז געווען Jewish music? I think so. ניין. איז געווען גוי'אישע מוזיק? איין genre, ס'איז געווען איין. כ'פארשטיי, אבער ס'רוקט זיך. היימישע מוזיק, היימישע חסידישע מוזיק רעדסטו? יא. פיין. יא, וואס דען? כ'ווייס נישט, Jewish music איז ריזיג. כ'פארשטיי, אבער ס'דא ביי דיר א גבול ווי ווייט עפעס קען גיין, דאס איז שוין נישט Jewish. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט, ס'איז זיכער דא געוויסע rhythms וואס איז נישט, ס'ברענגט נישט קיין גוטע vibration פאר די מענטש, but כ'בין נישט אזוי in tune פון דעם, מ'האט שוין, כ'האב עס איינמאל discussed but כ'בין נישט אזוי in tune מיט דעם, כ'ווייס, כ'האב אביסל געליינט, כ'ווייס אז א one twenty איז די heartbeat, house music איז. כ'פארשטיי נישט די אלע זאכן to be honest, אבער אבער. ס'דא די heartbeat קלאפט אויף א beat, יא? Right. ס'קלאפט בערך אויף one twenty. Okay. So ווען א beat קלאפט אויף one twenty איז עס aligned מיט דיין beat, יא? יא. That's it, so. דורך slower beats וואס. Slower מאכט ער עס אביסל שטאטער, so ס'נעמט דיך אביסל רואיגער. זאגסט אז ס'איז physically dangerous? עפעס וואס גייט צו לאמיר זאגן two twenty, two sixty יא. נישט two twenty, ס'דא ס'דא צוויי זאכן, ס'דא די hertz וואס דאס איז די די hertz איז די vibration cycles, און נאכדעם איז דא די tempo, tempo איז just די קלאפ, ווי שנעל איך קלאפ, און די און די און די, דאס מאכט פרייליך א מענטש ווייל ס'איז א שנעלע קלאפ, ס'איז יא, Okay. און נאכדעם איז דא א שטאטע קלאפ מיט strings וואס וואס מאכט דיך אביסל רואיגער, ס'צענעמט דיך. און נאכדעם איז דא, איך קען מיך נישט אויס, נאכדעם איז דא עפעס וואס די נאציס האבן געטון מיט די hertz, I'm not sure. אבער איך רעד נישט פון פון health, פון physical health, איך רעד פון spiritual health. יא, נישט spiritual, ס'איז א, ס'איז א. ניין, איך פרעג דיר, יא. אויף א spiritual level, אויף א רוחניות'דיגע level, איז דא מוזיק היינט וואס עקזיסטירט וואס דו טראכסט אז דאס איז שוין צו ווייט? ס'איז זייער שווער צו זאגן אזא זאך, ווייל ס'איז דא, ס'איז דא spiritual music, יא? יא. ס'איז דא, ס'איז דא מוזיק וואס לייגט דיך אין א, אין א, אין א spiritual פלאץ, אין א transcendence פלאץ, יא? יא. So, but אויב איז עס DJ psytrance music וואס טוט טון? ס'איז גוי'איש? ניין, ס'איז אביסל clappy, ס'איז אביסל צולאזט, ס'איז דאס, but בארואיג דיך, ס'איז גארנישט געשען, ס'גייט דיך נעמען אין א גוטע פלאץ. נאכדעם איז דא eight o eight צו אזעלכע מיני מוזיק מיט שטארקע bass און treble וואס נעמט דיך אריין אין אנדערע מיני emotions, יא, ס'נעמט דיך, כ'ווייס נישט, רציחה צו אזעלכע מיני stuff, יא. That could be problematic. Correct. קען זיין, קען זיין מ'דארף עס הערן פאר, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן hard metal, ווייסט איך מיין די, די נאציס פלעגן הערן די, די שטארקע מיני rock. יענער שרייט אזוי מיט guitars, יא? ס'מאכט רציחה, ס'מאכט דיך צו דו ווילסט אויפהערן, אמאל like. בקיצור, איך בין נישט אזוי אויסגעקאכט אין דעם, איך בין זייער ignorant אין דעם, but כ'האב אביסל אביסל געטאנט אין דעם. Anyway, פרעגסטו צו ס'איז דא א פלאץ ווי ס' touch ט? Obviously, איינס lyrics, זאכן וואס וואס דארף נישט געזאגט ווערן, און ס'איז זיכער דא געוויסע vibrations ווי ס'לייגט דיך נישט אין א גוטע פלאץ, I'm sure so. Okay. So וואס הייסט ביי דיר אידישע מוזיק? עפעס וואס א איד האט געמאכט, און ס'איז נארמאל, ס'איז כשר אויסצוהערן. כ'ווייס נישט. ווער מאכט די standard? די מענטשן, twenty four six. כאילו, כ'מיין, ווי, כאילו ווי ווילסטו אנקומען? איך וויל פשוט וויסן ניין נישט דיין ווי ווילסטו מיינונג. אנקומען, ווי איז דא עפעס וואס איז. איינער געבט ארויס א ניגון וואס איז אידישע language but ס'איז כפירה. ס'איז א אידישע ניגון? ס'איז אין די שפראך אידיש. Correct. א איד האט עס געמאכט? יא. Correct. So ס'איז אידיש Jewish music? כ'האב נישט קיין אהנונג. די זעלבע זאך מיט פ. So כ'ווייס נישט. יא, דו מוזט נישט האבן קיין, you don't have to have an answer. איך מוז פרעגן די שאלה. Right. Right. איך בין, און איך בין נישט אזוי אויסגעקאכט אין Jewish music. איך בין נישט קיין עכטע die hard Jewish music fan. Meaning to say, כ'דענק כ'האב גע watch ט עפעס פון ברוך שלום ביאלאסטאווסקי. ניין, יודי ביאלאסטאווסקי. וויאזוי הייסט ער? בלעסאווסקי I think. בלעסאווסקי. איך האב גע watch ט פון אים, ער האט history פון MBD מיט דאס מיט יענץ, ער ווייסט אויף די ניגון מיט די intro, איך I got no clue, כ'האב נישט קיין אהנונג. So כ'בין נישט אזוי אויסגעקאכט, obviously איך געב ארויס tapes, איך בין דא, איך מאך אן album, but כ'בין נישט, איך טו עס נישט צו provide ן, איך טו עס נישט צו. איך האב מיך ליב צו הערן גע tune ט און אויף מיט א שיינע delay, כ'מיין אז כמעט יעדער האט עס ליב, און that's it, איך פארגין עס פאר יעדעם, און אז איינער צאלט עס, הכל ריווח. Right. דו מאכסט שיינע זאכן, גאר שיינע זאכן. דו שוין אמאל געזינגען א ניגון? יא, sure. האסט ארויסגעגעבן? פריוואט. כ'האב composed מער ווי 200 ניגונים. 200 ניגונים? 200 ניגונים. גיי מיך איין. נע. אין די אוצר. ס'גייט נאך קומען צו די וועלט. איך ווייס נישט, איך האב איין ניגון, איין ניגון וואס ביי מיר איז דאס די גרעסטע, like ס'זיצט שוין ביי מיר 15 יאר. Wow. און איך איך גיי איך האלט אז די אין די נעקסטע 365 days, נעקסטע יאר מוז איך מוז עפעס טון מיט דעם. נישט דווקא פאר מיר, געבן פאר פאר נאך איינער, איך ווייס נישט. שוין אפאר זינגערס האבן מיך געבעטן פאר דעם. איך זוך, I don't know, איך מוז connect ן, ס'מוז זיין די ריכטיגע מענטש. מ'וועט זען. מ'וועט זען. Nice. איך האב געטראכט אז איך גיי זיין, when I grew up, איך האב געמיינט איך גיי זיין אין מוזיק. יא? יא, sure. נע, מיין לעבן האט מיך גענומען א אנדערע, אנדערע, ס'קען נאך זיין אז ס'וועט נאך זיין אמאל, I don't know. דערווייל, דערווייל בין איך דא. פון די גרעסטע composers. Who knows. Wow. אבער יא. איך האב גראדע נאך קיינמאל נישט composed, כ'האב נישט גע try ט. כ'האב נישט געוואלט אהין גיין. ווי קומען דיינע ניגונים? מענטשן. זייער אסאך פון הערשי וויינבערגער. דו צאלסט פאר דעם? אונז האמיר א גוטע relationship, ער איז א גוטע פרענד מיינע. It's worth it, ס'איז זיכער ווערט. הערשי גוטע נייעס. יא. און און פון נאך אסאך גוטע אידן, כ'האב כ'האב פון פון די טייטלבאומס האב איך גענומען אפאר ניגונים, בקיצור, ס'איז דא גוטע composers. אפשר דיך איינער געבן א ניגון. ווער דו? יא maybe, never know. יא, כ'בין נישט, I'm not, כ'בין נישט driven about די music, ס'איז fun, כ'האב מיך ליב צו הערן גע tune ט און שיין גע mixed, that's it. אבער די main זאך איז די ווידיאוס. די ווידיאוס איז א גוטן ביזנעס. איי די ווידיאוס זענען זייער funny, איך דארף דיך נישט זאגן, I mean איך קוק מיט מיין ווייב, געקאטשקעט פאר געלעכטער, crying, like good stuff, שיינע אידישע תוכן, ביז ס'איז א חשוב'ע זאך ווייל אונזער ציבור זוכט entertainment, און ס'איז נישט קיין סוד מענטשן וואס טרעפן עס נישט גייען צו די גוים. מ'זאל נישט דארט גיין, אבער דו האסט געמאכט א, listen, ס'איז זיכער בעסער איינער זיצט און לערנט, אבער דער וואס זיצט נישט און ער זיצט און לערנט נישט, און ער וויל עפעס זען, זאל זיין ביי דיר, הונדרעט פראצענט. But ס'איז נישט easy, ס'איז נישט איך הער דיך עס אזוי זאגן, איך טראכט, ס'איז זייער שווער צו נעמען א קאמפלימענט, כ'ווייס נישט וויאזוי דו נעמסט עס פון. יא, ס'קומט זיך דיר, קענסט עס נעמען. כ'פארשטיי ס'קומט זיך. But ס'איז נישט easy, ס'איז נישט easy צו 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 זאגן wow ארי דו ביסט עס, דו האסט עס געטון, ווייל ס'איז דא אזויפיל זאכן involved, קודם ס'איז זייער אסאך מענטשן involved אין מיין success. און די אייבערשטער, די אייבערשטער האט מיך גע use ט פאר דעם, so ווי קומסטו מיך זאגן די קאמפלימענט? ס'איז דא א די גאנצע תורה אויף דעם, עס שטייט רבי מכבד את העשירים, פארוואס איז וואס האט ער מכבד, די געלט קומט פון די אייבערשטער, ווייל איך בין מכבד אז די אייבערשטער האט געגעבן פאר דעם מענטש די טאלאנט און די שליחות. so איך דארף מיך פילן special? of course, ביסט א חידוש. איך ווייס נישט צו מען מעג זיך פילן special. of course, די אייבערשטער האט דיך באשאפן אלס א חידוש אויף דער וועלט, און דו ביסט א one of one, there's no copies, און יעדע מענטש. איך בין נישט העכער anyone. נישט העכער, אבער special. יעדע מענטש איז א חידוש. every single person. כ'פארשטיי יעדע מענטש איז א חידוש, but ס'גייט אריין אין א געוויסע געפיל ווען איך זע א מענטש און ער איז starstruck, wow! כ'האב עס, כ'גיי נישט זאגן כ'האב עס אסאך מאל ווייל דאס איז די, מ'טריפט שוין אויף דעם ווי מענטשן, כ'האב א מענטש אין גראסערי צוגעקומען צו מיר, קיינער קומט נישט צו צו מיר קיינער זאגט מיר נישט גארנישט, but ס'פילט uncomfortable, ס'פילט, פארשטייסט וואס איך זאג? יא, אבער די מינוט דו אנערקענסט אז דו ביסט א חידוש, האסט מחדש געווען זאכן, מענטשן האבן ליב די חידושים, but איך הייב אן פילן דעמאלטס מער ווי דיר, וואס הייסט דו קוקסט מיך, ווייל יענער מענטש קוקט מיך אן א פיצי, איך ווייס נישט צו מער, ער קוקט מיך אן ווי עפעס א magician, עפעס א genius. אין funny קייט, אין זיין funny און מאכן לאכן מענטשן ביסטו יא מער ווי אנדערע, און יענער האט זיין חידוש ווי ער איז מער ווי אנדערע, נישט, מיינט נישט אז דו ביסט העכער ווי אים אלס א human being, אבער אין דיין טאלאנט, sure קענסטו זיין העכער ווי א צווייטער, nothing wrong with that. ס'איז א ס'איז א fine line ווי מ'ווערט פארלוירן, יא, יא, מענטשן ווערן פארלוירן אין זייער ego. ווער נישט פארלוירן, געדענק פון וואו ס'קומט. יא, געדענק וואו ס'גייט. יא, that's it. Definitely. ארי א גרויסן שכוח, מיין חברותא קומט איך דארף גיין, but I appreciate you. Thank you. א גרויסן שכוח צו רבי ארי סאמעט פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, we appreciate you, איך מיין אז די עולם האט געזען א זייט פון ארי וואס מ'האט נישט געזען ביז יעצט, מער א serious זייט, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט און זייער געשמאק צו שמועסן מיט אים, און איך גיי אויך אוודאי לייגן links צו זיין platforms, צו זיין YouTube, צו זיין ווידיאוס, צו זיין status אין די description פון די ווידיאו, so check that out. אויך מוז איך דערמאנען פאר די עולם אז איך האב גערעדט מיט רבי לעזער שיינער, let's let's tell that story. So לעצטע וואך איז געווען א episode מיט רבי שלום מעכל ארגל, איינער פון די נאנטע אידן מיט די טאהשער רבי, און ער האט דערציילט א מעשה וועגן רבי לעזער שיינער, און ס'איז געווען א מחלוקת וואס איך האב געהערט שפעטער צו אלע פרטים זענען פונקטליך ריכטיג צו נישט, און אויב די רבי האט יא געמאכט deals מיט מענטשן צו די רבי האט נישט געמאכט deals מיט מענטשן, געגעבן הבטחות נישט געגעבן הבטחות, האב איך מחליט געווען איך גיי רעדן מיט רבי לעזער אליינס זען וואס ער זאגט. האב איך אים געשיקט א message, איך קען אים נישט פערזענליך, כ'בין נישט נאנט מיט אים, אבער ער האט מיך געענטפערט און מיך דערציילט די מעשה וואס איז געשען מיט אים מיט די טאהשער רבי. זאגט מיר ר' לעזער, ער שרייבט עס אין ענגליש, איך גיי עס מתרגם זיין אויף אידיש. זאגט מיר ר' לעזער אז ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן ר' שלום ניימאן עליו השלום, ער האט געברענגט לעזער שיינער קיין טאהש ווען לעזער שיינער איז געווען בערך 25 יאר אלט, ער איז נאכנישט געווען א חתן, נאכנישט חתונה געהאט, ער איז געווען סינגל, ער האט געוואלט מאכן פרנסה, און ער האט געברענגט די ער איז געקומען מיט מיט ר' ניימאן קיין טאהש, קומען זיי אן און הרב ניימאן האט געבעטן פון לעזער שיינער זאל אים העלפן צו זאמלען געלט פאר די טאהשער מוסדות פאר די טאהשער רבי'ס projects, זענען זיי אריין צו די רבי און די רבי האט אים געזאגט אז איך וויל זאלסט מיר העלפן, זאגט ר' לעזער פאר די רבי איך ווער נישט באצאלט פאר דעם, זאגט אים דער רבי, איך וועל דיר געבן א ברכה. זאגט רבי אליעזר פאר דער רבי, איך בין נישט קיין גרויסער חסיד, איך גיי נישט צו קיין רעבעס, און די ברכה איז זייער שיין, אבער אויב גיי איך דיר העלפן, מוז איך האבן א הבטחה. איך מוז האבן פון דיר א הבטחה רבי, אז איך גיי זיין successful, איך גיי ווערן א עושר. דער רבי האט אנגעהויבן צו לאכן, און ער האט געלאכט און געלאכט, זאגט רבי אליעזר, דער רבי האט אראפגענומען זיין הוט פון זיין קאפ, ער האט עס געווארפן אויפן טיש, ווייטער געלאכט, און ער האט געזאגט פאר רבי אליעזר, איך געב דיך מיין ווארט, אויב וועסטו העלפן מיינע מוסדות, עסטו האבן גרויסע הצלחה. זאגט מיר רבי אליעזר, פון יענע מינוט האב איך געוואוסט איך האב א special ברכה וואס געלט קען נישט קויפן, איך גיי האבן א special סייעתא דשמיא און א special הצלחה, און איך האב עס באמת געגלייבט. און רבי אליעזר זאגט מיר, עס איז געגאנגען אזוי ווייט אז ווען שפעטער ווען ער איז געווען אינמיטן פון א שידוך און ער האט געוואלט חתונה האבן מיט א געוויסע מיידל און ער איז געגאנגען צו טרעפן די עלטערן פון די מיידל און די טאטע פון די מיידל פרעגט אים ווי אזוי גייסטו מאכן פרנסה? ער איז נישט רייך, ר' לעזער'ס טאטע איז נישט רייך, ווי אזוי גייסטו זיך support ן? האט רבי אליעזר געזאגט פאר די טאטע פון די מיידל די מעשה מיט די טאהשער רבי, און ער האט מיר געזאגט אז איך ווייס שוין איך גיי זיין successful, don't worry, איך ווייס איך גיי זיין successful, די טאטע פון די מיידל האט עס געהערט, ער האט עס געגלייבט, ער איז געווען זייער impressed, און למעשה ער האט חתונה געהאט מיט די מיידל, און ברוך השם רבי אליעזר איז טאקע געווארן א גרויסע בעל צדקה און א גרויסע עושר. So דאס איז די story first hand פון רבי לעזער שיינער, און די אלע ענינים פון די מנין פון די קאפל איז אנדערע זאכן, האט מיר רבי לעזער געזאגט, ער איז געווען אמאל ביי רבי גמליאל ראבינאוויטש די מקובל פון ירושלים, און רבי גמליאל האט אים געזאגט אז אויב איז ער אויף זיך מקבל. צו דאווענען אלעמאל מיט א מנין, וועט ער זיין דערהאבן אסאך הצלחה, און זאגט ברוך השם שוין 27 יאר זייט דער קבלה, און ער איז זייער מקפיד אויף מנין און ער האט הצלחה. Anyway, שכוח רבי לעזער פארן share ן די מעשה, און איך מיין ס'ברענגט ארויס נאך מער די גרויסקייט פון די טאהשער רבי, און אז ער האט געקענט געבן אזעלכע הבטחות און מ'זעט טאקע אז ס'איז מקוים געווארן. לאמיר באדאנקען אלע sponsors פון די episode. Number one, ר' משה פון Cut That Line SEO. Number two, לאמיר באדאנקען אונזער sponsor מפואר. Number three, לאמיר באדאנקען cousin יצי פון Southside Sandwich Shop, און אוודאי ר' מענדי ווייס פון Joyride, און די אלול Experience מיט ר' מרדכי בן דוד, איך גיי לייגן א link guys, buy yourself a ticket, יעקב שוועקי, enjoy די קאנצערט, און אויך די last sponsor hire on us ר' בערי פערלשטיין, cousin יצי Southside, יא, איך בין אביסל מיד, איך בין אביסל צומישט, but דאס איז די מעשה, I hope you enjoyed די episode, אוודאי מוז איך ענק אלע באדאנקען, all the watchers, די מענטשן וואס watch ן הערן אויס די פאדקעסט יעדע וואך, I appreciate you, און בפרט די וואס לאזן איבער א like, א subscribe, א comment, די וואס share ן עס מיט א חבר, מען וויל אנקומען צו מער מענטשן, share די episode מיט א חבר, האסט enjoyed? שיק עס פאר א חבר, פאר דיין ווייב, פאר דיין פארטנער, פאר דיין שותף, פאר דיין whoever, send it out, זיי מפרסם שיינע זאכן. און last but not least לאמיר באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען מהנה זיין אידן יעדע וואך מיט טיף טיף, we appreciate you אייבערשטער, און כ'האף מ'וועט זיין available נעקסטע וואך צו מאכן נאך א שיינע episode, so thank you all, האטס אלע א לעכטיגן טאג א פרייליכן טאג מיט בשורות טובות, and we'll see you very soon.